Cä yɛ ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛ gɔaa rɛl gɔɔyɛ rɔ kɛ nan di Kuoth kɛl. Ni ciaŋ, ni ciaŋ, ni ciaŋ. Gɔaa. Kualɛ kui̱ mi dɔ̱ŋ dee di jek. Kiɛ dɔ̱ŋ cɛn ɛ bi jek. Mi dɔ̱ŋ dee di jek kiɛ dɔ̱ŋ cɛn ɛ bi jek. Ɛnɔ. Kiɛ ciɛ rɔ bi lɛ moc kɛ dit bä. Ciɛ rɔ bi lɛ moc kɛ dit bä. Mi tëëkɛ ram mi ci ku thuŋ ben. Thank you. Biɛ lɔ dɛ kä nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ma dɔ̱ŋ ciɛ rɔ bi lɛ moc kɛ dit. Mi tëëkɛ ram ci ben. Bɛ lɛ wä dɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn. A ruacɛ kɛ ruacɛ kɛ mi cɔali, a ruacɛ kɛ mi cɔali political riam gay. Political riam gay, malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Nuɛri Ŋundɛ Mboŋ, malɛ. Nuɛri Bodiɛw, malɛ. Nuɛri Doctor Machar. Biba, biba, biba. Biba acting chairman Wi̱i̱ Yɛt, biba. Biba Doctor Machar, biba. Biba Nuer Nation, biba. Jɛn ɔ. Ruany ti tini kɛ ti tiani kä kɛ ti dit. Cɛ ben kɛ thiaŋ. Cɛ ben kɛ thiaŋ tɛmɛ. Kɛ ti tiani. Ɛnɔ. Bakɛ ti tiani kä kɛ ti dit bä. Banɛ kɛ liŋ, kä banɛ kɛ lo̱k, kä banɛ kɛ nhɔk. Tëëkɛ mi tɔt mi ci tuɔɔk kɛ wa̱i̱. Ciek la tëëkɛ tuɔɔk, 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 mi tëëkɛ tuɔɔk diɔ̱k kɛ ŋuan la ŋuan ni a, la ka tuk i̱ tuɔɔk. Tëëkɛ tuɔɔk kɛl mi te dee tuɔɔk ɛmɔ. Cualɛ, tëëkɛ yɛl la ɣöö cärɛ mi. Ɛ ŋa̱t di? Cɛ dee duɔ̱ny ciɛ diaal. Tuɔɔk ɛmɔ tëëkɛ yɛl mi thaŋ thaŋ nɛnɛ. La ɣöö cɛ rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋa̱t di dee wä dɔ̱ŋ ɛ waŋ taar. Tuɔɔk ɛmɔ la tëë rɛy tuɔɔkni ti ŋuan. Mi ɛ puɔ̱ny cien bɛ tuɔɔk diaal bɛ kɛ jakä tiath, bɛ kɛ jakä tiath köö la wee i̱ ɛŋu ka̱n ɛ tuakɔ, ɛŋu ka̱n ɛ tuakɔ. Köö guicɛ jɛ dee tuɔɔk ŋuɛ̈tni, guicɛ jɛ dee tuɔɔk wuni, guicɛ jɛ dee tuɔɔk nyɛr, guicɛ jɛ dee wee cɔl tuɔɔk guaari. Köö jɛn tëëkɛ buɔ̱m. Mi cɛ guic ɛ gɔaa waŋ nath ala ɣöö köö tuɔɔk la naŋ kɛ ala ɣöö tuɔɔk mi gɔaa mi ca gir mi thɛ mɛny. Mi cäŋɛ ni puɔ̱ny ni ɛn këër naŋ ɛ naŋ kɛ jɛ la nhɔakɛ ni kɛ guic ɛ nɛn kɛ jɛ. Ba cu rialikä ala ɣöö dee rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee tɔk kuän ŋuɛ̈tni, dee tɔk kuän wuni, dee tɔk kuän mɛn tin tiani te pay kuän, dee tɔk kuän dhɔli kɛ kuän gaan te nhɔakɛ. Ɛnɔ. Ɛ la ɣöö ɛn këër ɛmɔ mɛ jiɛɛk ɛ te dɛɛrɔ. Mɛ ci guic ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö ca guic ɛ kɛ waŋ ɛ gɔaa. La ja pal kɛ dɛɛr. La lɔcda jiɛk kɛ ɣöö la guicɛ. Ɛn jɛn. Ɛn bä wä kä tin riam gayni diaal mi ca yi buat kan buat mi loti. But ɛn ba ben kɛ thuɔɔkiɛn. Ɛn ba ben kɛ thuɔɔkiɛn. Ba ben kɛ thuɔɔkiɛn ti thilɛ kaŋ thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ gaat tiani bi raan ɛ wä liɛŋ rɔ tomorrow. Bɛ nhiam tëëkädɛ. Kɛ jɛn ɛ kualɛ cɔl i̱ future. Nhiam tëëkädɛ. Bɛ lɔ lat kɛ kɛ. Kɛ ti lat kɛ ti ni ci bi lat ni mi thil luɔt. Ci bi lat ni gɛmdu kɛ raan. Kɛ ɣöö bi ɛ kueth ɛ gɛmdu yɛn ɛ jɛ. Thilɛ gat mi tɔt, thilɛ mi luäk ɛ gat. Kɛ ni̱n ti bi ben tɔ. Kɛ wä gat wä liŋ bi gat guic ni jɛ ci kueth thil i̱ luɔt. Kä ŋa kä mɛ kuɛth ɛ wec kɛ liw ɔ ŋa ba i̱ jiäk. Jɛn cɛ yɔ̱ŋ kɛ ŋuamɔ. Duŋ ɣöö yɔ̱ŋ ɛ wa tëëkɛ lɛbɛli. Ciɛ jɛn. Kɛ ɣöö kueth tëëkɛ guäth. Kɛ ɣöö kueth täämɛ kä ɛ ko̱r. Mi nani kɛ raan bi raan kueth kɛ ɣöö bi lɔcdɛ bɛ jiath. Bɛ ciɛ mi ciɛ jiäk ciɛ nɛk thiɛkä. Kueth ɛmɔ ba i̱ jiäk ala ɣöö yes. Tëëkɛ mi lotɛ. Ji̱n mi kueth baaŋ dɛr. Ce̱tkɛ nyan ɛ bil mi ci wä bool rɛy kiɛɛr. Nyan ɛ bil ca ɣööŋni ɛn thɔŋɔ. Cɛ ben bool rɛy kiɛɛr. Thilɛ gua̱a̱k wä kɛ jɛ thok duaar kɛ ɣöö dee kulɛ wä li̱w. Bɛ li̱w ni ɛn dɛɛri ɛn gua̱a̱k mɔ bɛ ŋua̱ŋ ɛ bɛ bɛ̈cdɛ jek. Ɛ jɛn ci kɛ ram mi kueth baaŋɔ gua̱a̱k mi thilɛ gua̱a̱k yiɛth ɛ wi̱cdɛ thi̱n. Gua̱a̱k mi thilɛ gua̱a̱k yiɛth ɛ wi̱cdɛ thi̱n. Ɣän ci lɔcdä tɛɛth kɛ kuäär mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Jɔɔr. Cä salute ni piny muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö cɛ wecdɛ bany. Cɛ bany kɛŋ. Thank you. Benson Kuany Lat Jɔɔr ɛ wut Jagɛy. But kuëlɛ tɛɛrɛ yɛ nɛni ti cɔl i̱ Gawär kiɛ Dɔk. Jɛn ɛ wut mi ci na nyuɔth ciaŋ mi gɔaa. Cɛ na nyuɔth ciaŋ mi gɔaa. Cɛ na nyuɔth ɣöö thiac i̱ jiäkɛ. Cɛ na nyuɔth ɣöö thiac i̱ jiäkɛ. Ɛ kuäär mi ci thiac di̱t ɛ jäl jɔɔdɛ. Jɛn ëë kuël ɛ luäŋ rɔɔdɛ kam wi̱i̱ni. Köömëë cɛ ben rɛy ji̱ keny, rɛy lɔɔkä, rɛydiɛn kä Nuääri kä bärɔw kiɛ Nuääri kä wäl bäkɛl. Cua kuäär mi cu rɔɔdɛ rialikä köŋɛ jɛ tëë kɛɛl kɛ tɛr. A kuäär mi ci rɔɔdɛ rialikä köŋɛ jɛ tëë kɛɛl kɛ tɛr. Macdɛ cäŋɛ ni cuecdɛ. Puɔ̱ny macdɛ cäŋɛ ni cuecdɛ. Kɛ ram ɛ bi lɔ ben ɛ kɛ jɔak bɛ bɛr. Ram ɛ bi ben kɛ nhiam ɛ guic ɛmɔ bɛ bɛr. Ram ɛ ti cuecɔ bɛ bɛr. Ram ɛ ti camdɛ mɔ bɛ bɛr. Bɛ bɛr. Ɛ jɛn ëë kuël ɛ luäŋ wec mi cɔali Bil Farm. Cɔali Bil Farm. Benson Kuany Lat Jɔɔr. Kɛ ɣöö mi ti rɛy Nuääri la cär mi ti rɛy ya̱a̱ŋni. Ti ci wa̱a̱y cär mi ti rɛy ya̱a̱k ti kuɔr ti ci wa̱a̱y. Mi ti rɛy Nuääri. Ɛ ni mi ɛ ji̱n mi pɛl ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn bikɛ kulɛ luäŋ kɛ tɛŋ piny. Ci lɔcdä tɛth kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ gɛm Nuääri da̱ŋ wäl bäkɛl. Cɛ thuk. Thilɛ ram ci ben nhiamdɛ. Gɛm Nuääri wäl bäkɛl. Cɛ thuk, thilɛ ram ci ben nhiamdɛ. Kä jɛn cɛ ben nyuur gua̱a̱th mi gɔaa mi ti ji̱kɛ kɛ mac. Mi luäŋ ji̱kɛ duäc mac kä lo̱k ji̱kɛ kac. Mɛ cɛ te mi cɛ lo̱kɔ. La ja yieth kɛ taŋ ba jiök kä mi̱i̱n ni jɛ thi̱n. La ja yieth kɛ taŋ ba jiök kä mi̱i̱n ni jɛ thi̱n ni min ci lo̱k kä ram ɛmɔ. Kä Nuääri wäl bäkɛl. Cuɛ nyieth ɛ bɛ ci kɛ kɔl duaar kä Bilpam. Cɛ Bilpam dee luäŋ kɛ yɛn. Walɛ nɛmɛ mi ca thɛk kiɛ tuut mi ca jek guɔ̱ɔ̱m mi thil na. Dee yiath. Jacdɛ ram mi yiëëth. Kɛ ɣöö mi lo̱k kɛ ɣöö bɛ na yiath. Kä thil ni ti ti jɔɔdɛ. Dee jacdɛ mi yiëëth. Dee jacdɛ mi yiëëth. Mi kuurɔ la ŋa̱c kiɛ ŋa̱c kɛ ji̱ cie muɔɔri. Ca i̱ dee luäŋ a yiɛni. Kɛ ɣöö mi ca i̱ kä mut ɛn ɣöö mut ɛmɛ ɛ duŋdu kiɛ mut wec i̱ ɛ duŋdu cu mut cuɛ käm radädiɛn. Ben thi̱n kuany lat jɔɔr cɛ salute. Thank you. Kɛ ɣöö cɛ kui̱dɛ la̱t. Kɛ ɣöö nyieth ba gua̱n ɛ näk. Tëëkɛ wutdiɛn mi gat däman kiɛ gat gua̱n. Mi wut jagɛy. Cɛ ben ca kɔk kɔŋ col. Kɔŋ col kulaŋ. Nak cɛ kä yic kuäär. Dhɔra nɛnɛ. Bɛ gua̱r ben visit. Cuɔ bä mi näk. Yakä ni jɛ ka̱n ɛ kuny. Ɛ correct true mɛ latdäm. Ŋäc rɛp ɛ ji̱ dhial yɛ kɔn. Ɛ mëë ci tuɔɔk. Ɛ ɣöö what going on? Kä walɛ mi kui̱ci ŋɔak. Bi Nuääri ben dɔl. Bi Nuääri ben kueth. Kä nakä ni Nuääri a ja̱ŋ. Bi Nuääri ben dɔl, bi Nuääri ben kueth. Kä nakä ni Nuääri a ja̱ŋ. Bi rɔ kulɛ ben gɔl ci ben tekɛ juäl mi tekɛ riöp ti rɛy Nuääri. Kuethikɛ näkikɛ. Kä ciɛ ji̱n fit ci rɔ̱ŋ kä ja̱a̱ŋ. A wa i̱ cɔl i̱ ɛ ji̱n ŋa gua̱a̱mi. Gua̱a̱mi wa i̱ cɔl i̱ ɛ ji̱n ŋa. Kä gua̱a̱mɛ bi Nuääri kukɛ lɛ ben ŋuet kɛ riöpku. Kɛ kui̱ci ca̱r ɛn tekɛ ji̱. Bi Nuääri bikɛ ben kueth. Kä gua̱a̱mi ɛ ji̱n ŋa. Kɔn 16 county. Kä Jubɛ thilɛ cieŋ mi thäraan. Kɔn 16 county. Kä Jubɛ thilɛ cieŋ mi thil jam, cam jiɛc mi näk ciɛ mani. Kɛ kɛn ca kulɛ luɔc kuäär kä tɔ̱ni tɛ. Kɛ kɛn ca luɔc kuäär kä tɔ̱ni. Ɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö bia kuan kɛ gut ci mëë ca wen ɛnɛ. A wa ca Yecu näk. I̱ a wa ca gaat. Tin ci lɔ duɔth i̱ ba kä lɔ cam. Ɛ Cɛytan kɔɔr. Ŋa? Kɔɔr gat kä mëë nhiam mëë ka̱n mëë ca näk. Tɛmɛ ca gua̱nda lek luaak ba te kɔkɛn din ba kä lɔ riɛc. Kɛ gua̱di. Ci jɛn. Mi kui̱ci ŋɔak kɛ tam tamɛ kä. Thilɛ ram mi lueekä. Mi wi̱i̱ pa̱k ci kueth ba thokdu kä ci dual. Mi wi̱i̱ wä kueth a lɔcdu kä ɣöö ci ŋɛɛny. Inɔ. Ɣän ciɛ bi kulɛ kueth today. Kɛ ɣöö ci guayɛ ca lat. A gua̱a̱lɛ ni Benson Kuany Lat Jɔɔr cɛ gua̱a̱dɛ jek kɛ cɛ yieth ci taŋ jiök kɛ ni Kuany Benson Kuany Lat Jɔɔr mi ni anything. A cu pekdɛ. Mi ni anything a cu pekdɛ. But ti diaal ti ba ram mi kueth ba dɔl today kɛ ɣöö thilɛ mi ŋäcɛ. Ci kɔk a duel kä mɛl kä mɛr kɛmɛ. Cɛ i̱ kuany ala supervisor kä mɛr kɛmɛ. Ɛ ji̱n kuäär. Thilɛ mi ŋäc. Thilɛ mi ŋäc. Ba yɛ lar business ɛ tɔt. Ɛn nyɛ Ethiopia. Ti gua̱t tɔt mi ci tuɔɔk mëëdan. Mëë ci ji̱ Sudan ben. Refugees ëë ci ben. Bëë kä ba tim kä bärɔw. Bëë kä Lɔw Nuäär. Bëë kä Fangak. Bëë kä Ji̱kɛny Diɔaar rɛy Gaajiök kɛɛliw ɛ bä Gaajaak jiɛn ɛ kä Yɔm. Kɛ kɔn ji̱ wec mi cɔali Makuac Luth Cuɔr. Jɛn dhɔra forever ni wäl mɛn wäl. Kɛ kɔn Ethiopian ti pure. Tiɛɛkɛ cäŋ kɛl. Ci dämaar cɛ wä dul gɔ̱rä kä Makuac Luth Cuɔr. Ca wä käp ɛ bär kɛnɛ buny kä Nuääri. Ca jiök kä ci bi gɔ̱a̱r ɛ ji̱n Sudan. Gɔ̱r gaat. Tëë bä ciɛ manikiɛn kä ba tim. Bä ciɛ manikiɛn kä Lɔw Nuäär. Bä ciɛ manikiɛn kä Nathir. Bä ciɛ manikiɛn kä Yɔm Duaŋ kɛ nɛ Thɔɔc. Kä Makuei. Gɔ̱rkɛn kä Makuac Luth Cuɔr. Kä thil ti ram ya käp. Gɔ̱rkɛ kɛ thok guny. Cua jiök kiɛ ji̱n Sudan. Ci bi gɔ̱r ɛn wa. Kä gaat ti ni cikɛ gɔ̱a̱r ɛ ruac raan kɛ thok buny ni mi di̱i̱t. Kä jɛn dhɔra. Kä cua nɛ jiök kä no. Cia mi ci nɔm bi la̱t. Kɛ yɛn Sudan. Latdä ruac ɛmɛ cäŋ cän bi guut kɛɛliw, latdä jɛ kɛ ŋu? Kɛ ɣöö ji̱n mi ci ben gua̱a̱n bi̱i̱ thi̱n. Kä ci la̱t tëë ben ji̱ mi ciɛ ben päl. Ci ben i̱ la̱t ni lät ku ti kɔ̱ŋ. La ya cɔal kɛ wec ɛmɔ. Ba ram ëë ŋäc ɣöö ji̱n ram ëë ci ben. Ji̱ ram ëë ci ben kɛ ja̱l. Ɛ ci ben pua̱t. Mi cɛ dee ben jäl kɛ ji̱ mi cɛ ben ka̱n ɛ la depdɛ. Ɛ cɛ bɛ yian ŋuɛɛdɛ cɛ bɛ lar i̱ yes mëë ja̱l kɛ kä ëë duŋdä. Ciɛ duundu kä rɔ ji̱ ram mëë jäl ëë duundä. La ben ɛ ŋiɛc kɛn i̱ jɛ. Kä ram mëë kulɛ ben kɛ dep. Ëë ci depdɛ ben päl. Kɛ ɣöö cɛ wee depdä nɛmɛ ca duaŋ bä wee kä dep ɛ pay jɔɔc. Ji̱ Sudan tëë ci ben ci raan ben puur, ci raan ben wä duel Kuɔth, cɛ ben ɛ pa̱a̱tɔr, cɛ ben ɛ dikɛt, cɛ ben ɛ ŋu, ci duŋdɛ diɛn ben ɛ puɔr, ci duŋdiɛn ben ɛ nyuur kä Ethiopia mi gɔaa mi la na puur kɛ wee kɛ 24/7 mɛy kɛnɛ jiɛ kɛnɛ ruel. Ci la̱nh ɣɔɔku gɔ̱r gaatku. Thilɛ duŋ South Sudan mi läti. Ca kɛn diaal ben cɔɔl i̱ Ethiopian. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi ca raanɛ. Puɔ̱ny dëëcnikiɛn ëë jäl kɛn kɛɛl kɛ kɛ. Mi ci dëëc wee bëë kuɛthɛ ni jɛ kiɛ näk kɛ jɛ. Kä a gat gua̱n. Näk kɛ dëëc kä a gat gua̱n. Jiökɛ jɛ ŋu cia na ŋɔ̱ŋ kɛ ja̱l ɔ. A gat gua̱n näk kɛ jɛ. Kɛ ɣöö cɛ new life cɛ ben jek. New life cɛ ben jek ba gat gua̱n bɛ lo̱k bɛ näk. Ca gat gua̱n ca bɛ nhɔk. A ram ëë kualɛ jek wi̱c, ca ram ëë kualɛ jek wi̱c kulɛ jiök kä ji̱n puɔ̱nydu. Ciɛ ji̱n Ethiopia kɛ ɣöö nhɔk kä jɛɛl. Ɛ ji̱n Sudanese kɛ jɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö mi nhɔk ram mi te raar. Ɛ ji̱n can yɛn ɛ jɛ kɛɛl ba yɛ dhil lo̱k bia wä raar kɛɛl. Ciɛ mi dee mɛ far wec. Mäni cäŋ in dɔ̱ŋ. Kä jɛ luɔt kä mi naan la ɣän, a ɣän nɛy ti ŋuan ti raan rɔɔda kui̱c. Raan la rɔɔda kui̱ci. Bä rɔ lat i̱ ɣän raan wanɛ mɛ kä kɛ gua̱a̱th tɔɔt bɛ tekɛ riɛk. Kɛ kui̱c ɛ riɛk South Sudan i̱ ɛ ŋa? Cɛ gua̱a̱th leni Benson Kuany Latjɔɔr cɛ nyɔk kä salute. Kɛ kɛnɛ dual. Kä gua̱a̱th ɛ nyuur ɛ thi̱n cuɛ thiak kɛ liŋ. Kɛ duŋ thilɛ ɣöö gua̱a̱th ɛ nyuur ɛ thi̱n i̱ rɔ̱ŋɛ. Kɛ nyuur ɛ kut wut kɛ mi ci lɔcda wany. Kɛ cä kɛɛr kɛ ko̱r ɛn bi tuɔɔk. Ci kumɛ diaal kumɛ dee rial. Kɛ ci nɛy diaal ëë kɔn dee kulɛ ben. Ci nɛy diaal ben jiɛɛn. Ram ɛn puɔ̱r rɔɔdɛ kak. Dun ci dun a mɛth cɛ kuën rɔ ciɛk nyɛ bɛr ci dun a bar kä cɛ Sudani. Ɛ Sudan ca Ethiopian mi forever. Gɔaa ɛn ba wä kä ti ŋuan. Kä lɔcdɛ jiɛkɛ kä ŋa̱cɛ canɛ loc ko̱o̱r. Kumɛ mi cɔal i̱ Ɣa̱c Ɣöö. Ɛ kumɛ dan. Ɛ Ɣa̱c Ɣöö kä ca kɔn nɛ kɔn Nuääri. Ti wa tɛn ni kɔn rɛy ciek mi cɔal i̱ Junubin. Walɛ ci kɔn ɛ kui̱c. Kɛ nhökdan kɛ kuɛn. Kɛ lo̱kdan kɛ ro̱. Kɛ kui̱dan kɛ tëk ɛn bi ben. La kuɛth ni wadu. Liali ni jɛ. Kä kui̱ci ɣöö bi ŋu tuɔɔk tomorrow. Kumɛ dan kɔn Junubni. Mëëdan ca ci gua̱r wä kumɛ bɛ cop kɛ 2 year bɛ dak. Kanɛ mi ŋa̱c. La wëë lɔcdɛ mëë ci kumɛ cop kä Jubɛ. Latkɛ thiec wä na kɔk wa ŋu lɛl. Cä wee ca wee kumɛ bɛ cop kɛ 2 year bɛ dak. Ba wä latkɛ run waŋ ba wee kumɛ bɛ cop kɛ 2 year bɛ dak. Nɛy diaal latkɛ ni ti diaal ti gɔw ci lɔc na tɛth. Guiɛ jɛ mëë ca lar i̱ bɛ ben ci kumɛ bɛ dak kɛ 2 year i̱ ca lar. Kä gul a mi ca gul gɔ̱a̱r piny ni walɛ Kuoth Nhial. Na mi ci riɛk ben yɛn Nuääri. La tëëkɛ rule. Mi nyoth ɣöö kumɛ ɛ kumɛdun. Kɔn Nuääri kumɛ ɛ kumɛdan. Mi ŋuɔkɛ kɔn raarɔ a ja̱ŋ a jɛndan mɛn ca gɔ̱r. Kä Ithaya ciek kä 18 a ɣöö ba yɛ tɛm jɔ̱ɔ̱r yɛn kuc. A jɛndan ɛn tɛm kɛ kɔn jɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a ja̱ŋ. Kɛn kɔn ji̱ wec. Ŋot ɛ cäŋ li̱w in walɛ ji̱n Junubi. Kä Southern Sudan. Ci rɔ bi ben cɔal gua̱a̱r dɔ̱ŋ ŋot ɛ ji̱n Junubi. Ŋot ɛ wec ɛ duŋdu. Lɔcdu tɛth kɛ wec kɛ ɣöö duŋdu. Ɛ jɛn ɔ. Kɔn ram mi kueth today. Biɛ ŋa̱c ciɛ ji̱n ŋa mi kuäth Nuääri. Ay ɣöö thilɛ kumɛ mi dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n never. Mi bi ruëc. Ɛ ciɛ ɣa̱c ɣöö thilɛ jɛ. Tëëkɛ mi tɔt mi ca lar. I̱ wa kumɛ. I̱ ciɛ bi tok yɛn a mac i̱ biɛ tok ɣɔaa. Ciɛ bi tok yɛn i̱ biɛ tok liööm. Yɛn gaat diɛɛl i̱ tin kual i̱ cɔl i̱ Nuääri. Ci yɛn mac. Köörun ɛm ba thuk wec mɛm ba thuk ko̱r. Ciɛ bi tok yɛn i̱ biɛ tok liööm. Tëëkɛ gua̱th dha̱ŋ wäl ti ruacɛ kɛ jɛ ruacɛ mɔ. Tëëkɛ gua̱th dha̱ŋ wäl ti ruacɛ kɛ jɛ ruacɛ mɔ. Mëë cäŋ ëëdan ëë ca Ca kuäärani doctor ca yiɛn. Ci kɛn kɛn ji̱ rɛɛc ɛmɔ. Ci kɛn ɛ guic ala ɣöö thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ nyɔk kɛ jiec. Ci kɔn tekɛ kuäär mi cuali acting chairman ni Wiyɛt, Doctor Wiyɛt. Cɛ ka̱ny raar ɛn cäŋ ëë bɛ duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ yar cɛ ka̱ny raar. Känɛ wä dual. Cɛ rɔɔdɛ wä jiɛc. Cɛ wee ɣa̱c ɣöö i̱ ŋotɛ tëë tëëkä. Ka̱n kuäärɛ yɛn. Ay ɣöö ŋotɛ tëë tëëkä ka̱n kuäärɛ yɛn kä ca lar gua̱a̱mɛ ɣöö i̱ biɛ tuk liööm. Mac biɛ tuk liööm. Cɛ bia ram kɛl kä yɛ. Ɛn ɣöö ba ku lar i̱ yes i̱ cɛ kua̱k kɛn yɛn Nuääri tin kɔn i̱ bi duɔl lat biɛ tuk liööm. Ɛn ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋdun ben. Guiɛ jɛ kä liööm ni tëë ca lat. Tëë kui̱ kɛl ram ɔ. Cäŋ ëë cɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ɛn kuääran ni Doctor Wiyɛt. Cɛ lar ɣöö ka̱n ay ɣöö ka̱n ɛ yɛn. Ɣän ɛ raar kɔn ɛ decdä. Ci dec ni diaal rɔ jiɛc cikɛ ben kɔɔr. Ci ɣa̱c ɣöö ti cuŋkä. Ci kɔn ɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö ŋotɛ kɛ mi lɛt kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛn tekɛ kuääran. Mɛni cäŋ in jɔk. Yɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö ci ji̱n Wiyɛt mɛ latdä ji̱. Ɛ ji̱n Sudanese. Ɛ ji̱n kuäär kä Sudanese. Thilɛ kuäär mi dɔ̱ŋ kä Sudanese. Thilɛ dual. Kä yɛn gat i̱ diaal ɛn kɔn tin guɔ̱ɔ̱r kɛ wut mi cɔal i̱ Wiyɛt. Raan lɛt ci kɛ pek ɛn da̱a̱n ɛ tekɛ jɛ kɛ Wiyɛt ɛ kuäär ŋuɛ̈tni. Ɛ kuäär köör. Ɛ kuäär ŋuɛ̈tni, ɛ kuäär köör. Wiyɛt cɛ ŋëë ca thiec kɛ jɛ. Mëë cɛ ben ɛ wi̱c ɛmɛ. Tëëkɛ nɛy ti ŋuan ni ɛn pa̱nykiɛn kɛ ja̱a̱ŋ dee ja̱a̱ŋ ɛ support. Mi cɛ bɛ ruac kɛ ruac ɛn cun cun ɛn tekɛ daar diaal ɛn kɔn. Köŋɛ jɛ kuäärɛ. Cɛ kuäärɛ dee bi woc ɛ jɛn. Cɛ wee ba kɛ kui̱ kuäärä mɛn ca yɛn ɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ mal kä go̱o̱ri dee ɣöö ba kuäärä ba lony kä ba gaat ɛn kɔn ti näk buɔthkɛ. Ba kä moc kɛ mi camkɛ. Kä ba nɛy dee kɔn in bökɛ kɛ kä tërkɛ kä ko̱r ba kä luäk kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ëë jak kuäärä kä wä kä Jupɛ. Ɛ jɛn ɛ bekɛ ɣä yɛn kumɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cua guic inɛ kä ɛ ji̱n ŋa. Cɛ wee ɛ ɣä raan ca jiö ji̱ raam mi dɔ̱diɛn. Cɛ wee ɛ ɣä raam mi dɔ̱diɛn kä kucɛ la ŋa̱c i̱di. I̱ bɛcɛ kä kɛ kä cikɛ nɛɛkun. Cuɛ wee ɛ ram mɛn daan ɛ ŋäc riɛkdiɛn kɛnɛ yɛ tɔ̱ jɛ ram ɛ ca yɛn. Ram ɛ ŋäc riɛkdiɛn kɛnɛ yɛ tɔ̱ ɛ jɛ ram ɛ ca yɛn. Kɛn kɛnɛ yɛ tɔ̱ thilɛ ram ɛ ŋäc riɛkdiɛn kä kɛ. Kɛ ram a bi i̱ ɛ ɣän bia kuäärä. Ram a bi i̱ ɛ ɣän bia kuäärä. Mɛn dee kɛ naŋ gɔɔy kä thilɛ mi ŋäc kɛnɛ. 16 county kä Nuääri. Cä bokdiɛn ɛn kä gua̱a̱r mëë ci kɛn ɛ la̱t. Kä Bilpam, 16 county kä Nuääri. Car ɛn car kɛ kɛ. Ɛkɛ kɛ. Tëk kɛn tëk kɛ kɛ. 16 county kä Nuääri te la lat kɛ gati. I̱ kɔn 16 county kiɛ Nuääri kä ŋuan mi dee duɔl lat. Thilɛ kɛ luɔt. Nɛy tin dee na naŋ nhiam kä kɛ. Cɛn kɛ dee lar guamɛ dee bɛcɛ mɛth a ɣöö dee raan kuɛ ni jɛn ɔ dee kɔn naŋ nhial. Bɛ kɔn naŋ nhiam a raamɛ kɛ ca̱rɛ. Dakɛ. But kɛ ɣöö ca kɔn thany resettlement. Ɛ cieŋ mi cɔal i̱ Imɛ Machar. Kɛnɛ cɔwdɛ ci kɔn diaal gɔw. Mɛ ti dee thuɔ̱k, ti cikɛ thuɔ̱k a lia̱a̱. Gua̱a̱ tin wä kɛn kual thi̱n. Kɛnɛ ma̱cdiɛn kɛ tuar. Kɛ ma̱cdiɛn kɛ luuth dɔɔr. Ce̱t cikɛ thuɔ̱k a lia̱a̱. Ce̱t ci da̱a̱ dee la ruac ɛ tɛm kɛ ɣöö ci Kuoth na luäk kɛ cɛ kɛ thany thilɛ riɛk. But ŋäcni kɛl. Nuääri ci lɔcdä jiääk kɛ yɛ. Kɛ guɛy ɛn cä guiy yɛ. Ni pan kä yɛ mɛn walɛ. Lɔcdä jiääk ɛlɔ̱ŋ. Cɛ jiääk kɛ rɔ̱ŋ kä cä ŋa̱c ɣöö ci kɔn ci wecdan cɛ dak. Mɛ ku kɔn rul a thuɔ̱k keer ɔ. I̱ yɔak kua kuäär lɛ wä luɔny. Bi kɔn kulɛ ben iŋa̱a̱ni. Köö nɛɛni jɛ wun mi cɔal i̱ Doctor Machar. Cɛ bi guic kɛ guic ɛ thar kä jɛ. Cɛ bi guic kɛ guic run in da̱a̱ŋ wäl tëë ci wä. Cɛ bi guic kɛ guic 2014. Kɛnɛ 15 ëë kualɛ yiɛn thi̱n. Bɛ guic kɛ guic 2026. Kɛ ɣöö cɛ lɛn. Cɛ lɛn. Ram ɛ bɛ kuanyɔ. Bɛ kuany ni ram ëë ci Yecu ɛ lar inɛnɛ. I̱ kä ti̱i̱ni kä pan mëë ta̱a̱ kɛ juey kä ki̱ni ɛ guil. Ti̱i̱ni kä pan mëë ta̱a̱ yieenɛ kä ki̱ni ɛ guil. Ɛ ji̱n gat ëë kuänh kä pan ci ɣän ben ɛ kuäär in walɛ. Ji̱n gat ëë kɔk ni mɛckä. Ci ɣän ben ɛ kuäär in walɛ. Ji̱n gat ëë jiökni na ca ko̱r bi tɛr. Kɛ ɣöö banɛ kulɛ loc kä Salva Kiir Mayardit. Ci ji̱n ben ɛ kuäär in walɛ. Ci ɣän ben ɛ kuäär in walɛ. Ji̱n ram ëë jiökni na pan ni Riɛk Macar ca bi nyɔk ɛ luɔ̱ny. Ci ɣän ben ɛ kuäär in walɛ. Yɛn nɛy tëë kɛn ni nɛn ɛ kumɛ ci Riɛk Macar bi mɛ nɛn, cɛ bi mɛ nɛn kɛ waŋ kɛ da̱rɛ. Ci ɣän ben ɛ kuäärun ɛ walɛ. Bɛ na jiök inɔ. Ciɛ ta̱a̱ yɛ la ruac ɛ ɣɛy ɛn tɛmɛ ciɛ maarɛ a kua wä guic ɛ community, thilɛ community. Thilɛ back community. Kä Riɛk Macar back kɛ nyɔk, never. Bɛ yi thiec kɛ ŋuɔ̱t. Bɛ yi thiec kɛ ŋuɔ̱t ɣöö ji̱n ŋa. Ɛn mëë cä wä tekɛ ruɔ̱ɔ̱n kä thiec jɛn ci ŋu lɔ lat. Kɛ ɣöö bi na lɔ ruam cieŋ. Mëë cä wä tekɛ ruɔ̱ɔ̱n kä thiec jɛn ci ŋu lɔ lat kɛ ɣöö bi na lɔ ruam cieŋ, bi ji̱ lɔ a kuäär, bi na lɔ te puɔ̱nydɛ ci ŋu lɔ lat. Kä nɛy tëë ci lɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ nɛy da̱a̱ndi. Nɛy tëë ci lɔ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ kɛ ɣöö ci kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn bi woc. A bikɛ cuɔ̱ŋ a cäŋ lɛl kɛ lɛ ben jɔp kɛ jiöpni. Ba kɛ lɔ näk ci nɛ wut kɛ mi cɔal i̱ ji̱thɛ. Kɛn nɛ di kɛn tëë ca dee lɔ näk. Ti dääriɛn kɛ nɛy tëë kɔn. Ci mi ben ɛ kuääri kɛ ɣöö ji̱n kuäär pan kä jɛ bɛnyɛ ji̱ piny ti guɔ̱r. Kä ci lɔɔlan ni ɣöö wanɛ kä Kiir, wanɛ kä Kiir, wanɛ kä Kiir. Ɛ ɣän ay ɣöö, ay ɣöö biba, ay ɣöö biba. Wanɛ kä Kiir, wanɛ, ay, ci bi lɔɔl la̱t. Bi kɔn nyuuth ni mɛn da̱a̱n ci lɔɔl lɛl. Kɛ ɣöö mëëdan ci mëë ti wut i̱ cɔl i̱ Luk ba yäk kä Riäk Macar i̱ jiök i̱ Yɔ̱ɔ̱n Mac. Ka̱n i̱ jiök kɛ wut mi cɔal i̱ Wi̱i̱ Yɛt i̱ Yɔ̱ɔ̱n Mac. Mëë ca jiök i̱ ca go̱r i̱ di wä pal. I̱ tëëkɛ Kuoth mi wä yɛn näk yaŋ mi wä yɛn pal kɛ jɛ ca kɛ kɔn wecdun kɛɛliw ci nɛy ɛ kɛp kɔn ji̱ kumɛ ca thok ran go̱r bɛ tɛ̈r. Ɛ jɛn ëë yɔ̱a̱t kɛ dɔw cu dɔw cu loc kɛ dɔw. Kä mëë ca liŋ i̱ tëëkɛ dɔw mi ca loc ɛ jɛn ëë ci cu ben inaanɛ. Rɛy wec mi cɔal i̱ Muul Lual. I̱ cikɛ ma yɔt ɛ kä yɔt kɛnɛ di kä kɛ ŋa̱a̱ni. Mɛ bet kɛnɛ kɔn i̱ dɔ̱ŋ kɛnɛ kɔn. An tɛmɛ kuakä nɛk pany. Nakä kɛ ko̱o̱r raan yɛn ca yɛn. Ɛn i̱ jɛn ëë kualɛ joc wut i̱ cɔl i̱. Wäl Col ɛn i̱ jɛn ëë kualɛ joc raar. Mëë cakɛ ben juɔc cakɛ nöŋ ni kä kööbä kɛ cikɛ rot gɛy dɛr. Cua wee kä mëë ɣɛɛt kɛnɛ. Mëë ci kɛn kɛ ben juɔc raar. Cu kɔn ben te moc moc ɛnɛ cɛnɛ kɛ rɛy ti lo̱k tuak. Kɛ cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn kulɛ tɛr. Wanɛ kä gua̱a̱th mi thilɛ kɔn ciööt thi̱n. Wanɛ dɔɔr, wanɛ kä ja̱ŋ. Run banɛ wä luny jɔk. Ay ɣöö biba, ay ɣöö biba. Kɔn Nuääri. Riɛk Macar. Ciɛ riɛk i̱ thar kä jɛ. Ɛ riɛk mi ci lɛɛn kɛ kɔn. Ɛ raan ciɛ diw i̱ ta̱a̱ kɛ mɛth kɛ Riɛk Macar nyɔk. Cäŋɛ kɛn pa̱ny mɛn kɛ te ti duëël kɛ jɛ kɛɛl te la mɛn kɛ te cɛ kuɛn kɛ ɣɔɔkɛ. Te cäŋ ci raan dee riet kɛ cɛ kuɛn. Kuɛn ɛ jɛn. Kä cɛ dap gaat. Ci ciek dee riet ti nɛmɛn ɛ nöök. Dee jiök kɛ ɣöö cien bi däk ku nyuur. But ci lɔcdä nyɔk ɛ jek. Kɛ ɣöö cien bi däk ku nyuur. But cikɛ kɔn ji̱ kɛɛl ɛ cäŋ bi kän tök dɔl kɛɛl. Dee ŋuɔ̱t ɛ jiök ɛ jɛn. Ciɛ riɛk kidan. Riɛk kä ti luaak kä ruaadɛ mɔ ci lɔcdɛ thuɔ̱k kä kɔn. A ɣöö a la̱t biɛlɛ biɛlɛ ti dɛ. Kɛ ɣöö la̱tdɛ ɛ jɛ luɔt kä mɛn daanɛ tëëkɛ jɛ. Ɛ cäŋ ba jiɛɛn ɛ duundɛ. Mi cɛ nyuak kä raan. Mi ɛ ram mi kän duundɛ la̱t. Mi ɛ dec mi kän ko̱rɛ tɛr. Mi ɛ dec ci lɔɔr däŋ ni dhɔrɛ. Thilɛ Riɛk Macar ŋukɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci dhɔru lɔɔr däk. Ɛn jɛn. Ɣän tëëkɛ mi tɔt mi bä ben thi̱n ci lɔcdä jiääk ɛ nin, but banɛ kɛ pa̱a̱r cɛ na däk. Ŋot ɛ bä kulɛ wä thi̱n kɛ gua̱a̱p ɛ ben ɛ ciɛ tɛm. Kɔn pal ni rɔ piny. Ci gua̱a̱th cop. Kɔn Nuääri. Ruac in ca lat kä ji̱ mi̱th ciök ŋuan bɛth rɛw nanɛ ŋu mi no̱o̱ŋ ko̱ri kɛnɛ gagaŋ mi kam ni kun. A jɛn ci luny kä Nuäär nyɔk walɛ. Bi kɔn lar ya kɔn tueth kä ruacni kɔn. Ji̱n ci ŋa̱c pan a ɣöö ja̱ŋ cia gaak bi ben nɛ walɛ. Bi Nuäär mi ci ji̱ ben kueth kä nak a yɛ gua̱a̱mi. Ɣän tëëkɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ mi ciɛ cuël kɛ ruac. Wut mi cɔal i̱ Ga̱a̱c, Ga̱a̱c kuacä luɔt in kuacä kä Nuäär kä bärɔw kuacä. Kui̱ciŋ. La ruac in i̱ ciaŋ gaak ni jɛn kɛ Riɛk Macar kɛnɛ Salva Kiir Mayardit ciɛ jaak kɛ kɛ lɔ. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Cɛ lat kɛ lɛpdɛ. Kuääriɛn cɛ lat kɛ lɛpdɛ ɣöö kɔn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn mëëdan cuŋ nɛy. Kɛ wut mi cɔal i̱ Ŋuɛn. Kä Bentiu. Kɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ni tëë da̱k kɛ Bentiu. Kä bärɔw tëë nakä nɛy diaal kä Nuääri. Mëë ci kɛn ɛ ben päl däärä ɛn täämɛ. Cikɛ loc thi̱n ɛ la ɣöö kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni ti ba ko̱r nyɔk ɛ loc Nuääri. A kɔn bakɛ rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ ɛ nyɔk bakɛ rɔ nyɔk ɛ mat kɛ kumɛ. Mä kula ruac kɛ ruac naan ji̱n gua̱ndi̱t kä ciɛ liŋ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni cikɛ loc kä ta̱a̱diɛn ëëdan. Kä ɣöö kɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni kumɛ. Cikɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋni ti tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ Nuääri, tɛɛr kɛn cuɔ̱ɔ̱ŋ kumɛ kä. Mɛn ku Riɛk Macar naŋ thi̱n ŋu. Ji̱n bä ruac ji̱n i̱ wal thilɛ dee duŋ mi ci rɔɔd mi ci ni jɔɔc thilɛ jɛ. Ɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ mi jɛn Nuäär mi jɛn Nuäär ŋa̱t mɛ go̱o̱rkɛ. Kä Nuäär ɛmɔ, Nuäär kɛl kiɛ Nuäär ŋu. Cɛ la ŋa̱t i̱ ca Nuäär Salva. Kɛ ɣöö tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kumɛ. Cɛ la ni kɛ lɛpdɛ kɛ ɣöö ci kɔn bi, kɔn ci kɔn rɔ bi cɛ kä ti latkɛ. Tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ gaan mɛ yɔam. Lat kɛnɛ kɛ lɛpdiɛn. Ɣöö kɔn duŋ ci nɛ ŋa̱cni wal cieŋ a tëë ci tuɔɔk ci kɛn ri tuɔɔk. Ɛn tɛɛ ci nɛ ji̱ kumɛ ni ɛn walɛ. Wä kumɛ ɔ ben bi nɛ cuɔ̱ŋ a jɛ kɛɛl bɛ nɛ naŋ gua̱a̱ naŋ nɛ ithin. Mɛn ŋot jɔɔr. Mɛn dee kulɛ ben kuɛth. Mɛn dee ŋot kɛ kuänh Riɛk Macar mi lat ni ɣöö ɣän cäŋ bä tekä thiec cɛ lar ɣöö bä Nuääri ɣɔr. Cɛn bä give up. Di ku tɛɛri ko̱r rumɛ cäŋ in ciɛ juuc di nɛy te ŋot kɛ mi ruac a yap yap kɔn Riɛk Macar di raan ben do̱ŋ duel di yɛ ŋot. Di ŋa̱c ci kui̱ Salva Kiir Mayardit ciɛ lat. Ci dee kulɛ te dɛɛr. Thilɛ ji̱ kui̱ci ti thi̱n. Kä lat ni nyiŋ Salva ji̱n wut in cɔal i̱ Ga̱a̱c. Ci dueer. Thilɛ lät i̱ kui̱ci kɛ. Thilɛ lät i̱ kui̱ci kɛ. Thilɛ lät i̱ kui̱ci kɛ ni kɛ kui̱c in kui̱c. Mi ɛ ji̱n thɛɛt gɔaa Riɛk Macar kiɛ ji̱n ŋu gɔaa Riɛk Macar kä tëë la cam mi gɔaa Riɛk Macar yɛn kuk kɛ la ben ɛ kueth kɛ jɛ mɛ. Kä cu Nuääri diaal cu na mat thi̱n. Mi ti kɛ luɔt go̱l kä kɛ ji̱ gɔal gat Macar, gat Macar ɛ kuäär nɛɛni diaal kä Nuääri. Kä cɛ lar ɛ ɣöö ca Nuääri tëë ca näk i̱ ba kä thiec. Kä kumɛ mëë näkɛ. Ini raan mi ca raan ɛ näk cɛ ŋi̱dan lipɛ Riɛk Macar kɛ ɣöö bɛ Nuäärɛ ben thiec. Bɛ gua̱n ben thiec, bɛ gatdɛ ben thiec, bɛ gua̱dɛ mɛ ca näk ɔ bɛ ben thiec kä kumɛ mɛ ba bɛ la̱t. Ji̱n wër kä kumɛ Kiɛɛr kɛ ɣöö ci thil kumɛ mi rɔ̱diɛn kɛ ɣöö yɛ thil ro̱l nath mɛ dɔ̱ŋ kɛ ɣöö ro̱l nath ɛ ro̱l nath Salva Kiir Mayardit. Ci ro̱l nath Nuääri ti kɔn. Wër kä ro̱l nath Salva Kiir Mayardit. Jɛn ɛma dee lueek ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ thil gua̱r rɔ̱diɛn wi̱i̱ thi̱n kɛ ɣöö la lat ni nyiëŋ IO, kuäthi ni IO, ci Salva Kiir Mayardit ci kueth. Ti kɛ dɔt gua̱ndit. Cikɛ dɔt ci ji̱ raan kɛ kui̱ nuääri. Kä thilɛ dee duŋ mi kual nyuuth a ba kuɛn ni kɛ rɛw duɔ̱ŋ ŋuan ni kɛ nɛ wut mi cɔal i̱ Ga̱a̱c ëë dee dee thilɛ jɛ. Ta̱th puɔth mi ti̱i̱ kɛ ta̱th puɔth mi ci lɔ wä ben la duuni dee ŋuɛn. Thilɛ jɛ. Wat inɛ ma guec jɛ dɔ̱ŋ ci dɔ̱ŋ ca liŋ. Yani. Duɔ̱ɔ̱r yɛ wä kɛ wä mi dɔ̱ŋ. Ma duɔ̱ɔ̱r bi yɛn a luäk. Dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r jiäk. Okay, thank you. Oh, ɛ kɔaŋ ni. Thank you, God. Kɔaŋ. Oh, bee kä Gawɛr, okay. Kä ca Gawɛr mi jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ wut dan. Ɛ kɛn Gawɛr ɛ la nak ɛ wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Jɔl. Kɛ ɣöö kɛn tëë kɔn thiraydi ni tɔ̱ni ɣöö thuk ɛ nɛk kɛ ɣöö ca mi dɔ̱ŋ cɛ mi jiɛɛk mi kath kath cɛ go̱o̱r to̱l ni ŋuäkdɛ bɛ jɔr. Ɛ jɛn. Cɛ nyieth go̱o̱r. Inɔ. Jɛn ba ben kä kɔn ɛ ciɛ kɔn ji̱ käny. Ta̱a̱ kɛ mi tɔ̱ ta̱a̱ kɛ gua̱a̱th tɔt ba tëëkɛ nöp tɔt ba nöp kɔn. Ci jɛn walɛ gua̱a̱th tɔt nyuɔth ni gua̱a̱th tɔt thi̱n ci mɛn cä lar mi nani 16 county kä Nuääri. Diaal tëë ci ben kä Bilpam. Tëë ci kɛn kɛ bɛ la̱t tëëkɛ bokdiɛn mi ca gɔ̱r mi ca ŋa̱c. Mi ca tëë la la̱t kɛ la ka kuɛn kɛ kiɛn gɔ̱a̱r ŋa̱c kɛ gua̱a̱mɔ nɛy tëë diaal ëë la ka la̱t la lotdiɛn mi nɛ la̱t kɛ cä kɛ liŋ kɛ ji̱th ɛ gua̱c ran a muɔ̱ŋ thi̱n. Kä cɛ ŋot bä la ka tiɛm kɛ ku pay tha̱a̱ŋdiɛn ji̱kiɛn jiɛn. La la̱t kɛ ɣöö ti nɛ mɛnɛ. Ci ɣöö ta̱a̱ thi̱n a gua̱th ëë la̱t kɛ kɛ. But cä ta̱a̱diɛn cä ŋa̱c. Inɔ. Kɔn ji̱ käny. Kɔn ji̱ käny. Ti kɔn kɛ bok. Ti kɔn kɛ bok. Kɔn ji̱ käny. Ti kɔn kɛ bok ni da̱ŋ rɛw. Kɔn ji̱ käny. Tɛmɛ mi ti kɔn wi̱c ɛmɛ. Ci kɔn tekɛ buɔ̱ŋ ni diɔ̱k. Kɛ kumɛ mɛn cɔl i̱ kumɛ aji kɛnɛ kumɛ ayo la kumɛ junubin. Kɛ kumɛ mɛn ti dɛr. Kɔn cuanɛ rɔ muɔth. Lanɛ kɛl. Ba ŋa̱c ɛ ɣöö kɛn ji̱ kɛny mëëdan ɛ ŋakɛ nɛ cuäthkɛ. Ji̱n wut ji̱ kɛny ɛmɔ ma la ruacɔ i̱ tëëkɛ mi ŋäci. Mini thuɔ̱k la̱t. Mini thuɔ̱k la̱t. Thuɔ̱k mini jɛ la̱t. Ba cu ŋa̱c ɛ ŋak mëë lätdɛ mëëdan lätdɛ ni thuɔ̱k ɛn thuɔ̱k. Ci kɔn bi wi̱i̱ a dɔp ni röö. Kä idea raar dɔ̱diɛn mi kui̱c kɔn mɛ lotɛ. Idea raar dɔ̱diɛn mi kui̱c kɔn mɛ lotɛ ci kɔn rɔ bi duap thi̱n nɛ. Ci kɔr bi dɔp thi̱n. Ŋa̱cnɛ jɛ mëëdanɛ kä Bilpam kɛn guäth kɔn diaal. Mëë ci na nyuur kɛɛl ti ŋak ŋak kä ŋak kä ŋak kä ni ti gua̱a̱mɛ. A jɛn ëë kulɛ tekɛ tha̱a̱ŋdan ni cɛ lɔc ran kulɛ woc mëë ci Gäräŋ ben cu naar kulɛ ben ɛ kɔak. Kä Gäräŋ. A wa dɔ̱ŋ Gäräŋ bä wä tekɛ cieny. Mi leny cieny ga̱a̱ni tëë tekɛ. Kä Bilpam cu tha̱a̱ŋ nath cu wä yiɛn. Ci tha̱a̱ŋdan i̱ duniɛn ɛ put, i̱ duniɛn ɛ puɔt baaŋ ala ɣöö cikɛ rɔ wä cɛŋ kɛ pa̱a̱tɔri. Tin ci pa̱a̱tɔr kulɛ nyɔk ɛ lo̱k ɛ tɛ̱. Ci puɔ̱ni kɛn wä kɛn kä thokdan kɛ pa̱a̱tɔri. Köö cɛ na dɛk. Ci tha̱a̱ŋdan ci duŋdiɛn min ɛ te baaŋ. Cikɛ dec ni ci kɛn ɛ yo̱ lo̱k wä kɛn kɛ dec ni lɔɔkä kɛɛl ɣöö guic kɛn ɛ yi ciaaŋ duaari bɛcɛ. Kä ci kɛn bä kä yi̱täŋ cikɛ dec ni ɣaa ŋa̱t i̱ a thiali. Tari ɛ Sudan. Kukɛ lɛ te däär kuakä lɛ näk. Ca i̱ jiäk ba i̱ dua̱c baŋ. Tëë kɛn i̱ wä kä kumɛ. Gäräŋ Mabior ca wä cɛŋ ni kɛ la i̱ slave kɛn i̱ kua tha̱a̱ŋ diɛl ɛ bɛ yɛn. Kɛn kuäär in di̱t. Nakä ciɛ man i̱ gua̱a̱mɔ kä ca yɛn thilɛ mi latdɛ. Muɔc kɛ wec kɛ la̱a̱t. Mëë ca ji̱ kɔ̱w ben kɛpɛ jɛn ëë kualɛ ben cieŋ. A kua̱r tëë tekɛ guɔ̱r tëë ci ma gaat jɛ kɔa. Ma nyɛɛl kuäthni jɛn ëë kukɛ lɛ ben te thi̱n. Ci ga̱a̱c Gatluaŋdɛ kɔn. Tuuth thuɔ̱ɔ̱cni gaat di diaal. Jɛn ëë kuany diaal ɛ ben kuɛn kuakä lɛ bi ruet kä cakɛ kuɛn kuakä lɛ kuɛn kɛ ɣɔk gua̱nikiɛn. Kuɛnɛ kɛ kɛ ɣɔɔkiɛn. Kä ka̱n kɛ tiak mi ca dee ka̱n wi̱i̱ dee kɔ̱ŋ. Walɛ ni mɛ cu bia mi kui̱ci future kɛ kä ci gɔ̱a̱r ɛ jäli kɛ certificate ti ti kɛ PhD. I̱ ciɛ kuɛn liŋɛ li̱n mëë guic yɛn ɛ cä ŋi̱i̱dan kä Salva Kiir mɛ kä wut mi cɔali Trump. Trump mëë pa̱a̱thɛ kɛ ciɛ mani. Ko̱mɛ ca guic mac kɛ ni jɛ. Ca pen ca kuäärɛ mac tharkä jɛ ca woc kɛ buɔ̱m. Mëë cɛ rɔɔdɛ ben nyɔk ɣöö dee a böödɛ nyɔk cua wee cɛ pel. Ciɛ mani latkɛ ni jɛ nikɛ lätni mɛ lätni ɛ ɣöö mɛ latkɛ mɛ. Ɛ nɛy ti ben ni kɛn guäthni ti kɔ̱kiɛn ci kɔn ɛ go̱r. Bi duŋdiɛn päl ni kɛn puɔ̱ny köör. Ɛ jɛn ëë pa̱a̱th kɛ jɛ. Kɔn Nuääri tin kɔn ɛ nhɔakɛ jɛ te ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö cieŋ dhɔr ɛ dɔ̱diɛn i̱ jiɛkɛ. Gɔ̱a̱ni ɣöö ti̱i̱ kɛ cieŋ mi cɔal i̱ dhɔru. Cuanɛ rɔ mat. Kä lia̱a̱t jiök. Cuanɛ rɔ mat kä ɣɔaa. Ɛ ɣöö ti kɛɛl kɛ cië muɔɔri ti kuɔr ti lat kɛ kac. Ciɛ jɛn bi wut pa̱a̱nydu nyothɔ. Ti kɛɛl kɛ nɛɛkun nɛy ti 1 million ti lat kɛ kac. I̱ mi wi̱i̱ wä jiɛɛn kudiɛn i̱ bi tekä ruaadu. Ciɛ jɛn bi tekɛ kuäär kɛ jɛ mɔ. Gɔ̱a̱ni ɣöö bi cuɔ̱ŋ kä ruaadu. Bi tekɛ ram kɛl mi ca lo̱k kä Nathɛr mi cuŋ kä ruaadɛ. Bi yɛn a rɛw. Bi tekɛ ram kɛl nɛy da̱ŋ rɛw köör rɛy lɔɔkä di̱tɛ. Bi tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw di ca lo̱k rɛy lɔɔkä ca ram kɛl lo̱k kä kööbɛ. Ca ram kɛl lo̱k rɛy lɔɔkä mi di̱i̱t. Bi yɛn a ŋuan. Bi tekɛ ram mi ca lo̱k. Kä Fangak. Kiɛ Fangak kä rɛw bi tekɛ rɛy da̱r rɔ ca lo̱k thi̱n. Kiɛ kä kɛɛl bi yɛn nɛ dhiec. Bi tekɛ nɛy da̱ŋ bärɔw ti ca lo̱k kä ba tim. Ti lo̱k ɛmɛ lat kɛnɛ. Bi yɛn ɛ nɛy da̱ŋ wärɛw. Bi Kuoth ɛ wäl diɔ̱ɔ̱kdun. Bi Kuoth Yiëë Cul bi yɛn ɛ wäl diɔ̱k kɛ Kuoth Nhial. Bia wecdun win. Gideon in tekä Baibol ɛ thuɔ̱k mɛn ca gɔ̱r. I̱ wa ca jiök kä naŋ ni na lɛp. Nɛy ti kur bärɔw kör. Kä cukɛ ɣä luɔc ala kur diɔ̱k cua jiök ku ko̱r kɛ kɛ. Kɛ ɣöö bia kulɛ ŋa̱c i̱ Kuoth Nhial i̱ bumɛ. Mi wä kɔn ro̱o̱dan wä mat na. Kɔn ji̱ kɛny. Kɛ ɣöö ci ji̱ kɛny diaal ɛ tɔ̱ni cikɛ ruac kɛɛl. I̱ tëëkɛ nɛy ti lo̱k kɛn kɛ wi̱c. An tɛm mi wa ruac kärɔa bä duɔth alone. Ɛ ci bi lan i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu kärɔadu mɛn ci nɛn jɛn ɛ Kuoth. Ci fail. Gɔaa ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ala ram kɛl kä ji̱ kɛny. Mi cɛ thil ji̱ kɛny kä rɛw ti dee tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ ala ram kɛl ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kɛny da̱ŋ, ci cuɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kɛny kä rɛw ciɛ ka̱n. Bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kärɔadu kɛ Kuoth Nhial biɛ bap dɛr. Gɔaa ni jɛn ɣöö bi cuɔ̱ɔ̱ŋ kärɔa. Kɛ ɣöö mat rɔɔdu kä million people. Ti thɛŋ ŋiɛth ti kui̱c kɛn gua̱a̱ŋ wekɛ thi̱n. Kui̱c kɛn gua̱a̱ŋ wekɛ thi̱n. Tɛmɛ la ran rɔɔda jiɛc bɛ duël ɛ bɛ nyoth duël ɛn gɔaa ca kuak diaal. Tɛm kuakä ni kɛ guɔ̱ɔ̱mɔ kɛ ɣöö mi la ti kɛ ciɛŋ mi 1000 cäŋ ɛ ji̱n bac mi te ni nyɔɔk ku raar. Mi ci kɔ wä kɔk kɛn kuak ti kɔn. Kuak tin ti kä thuk ca kɛ bäm pua̱t. Ca kɛ bäm pua̱t inɛ. Ca duel pua̱t da̱a̱ rial, ca köl nööŋ da̱a̱ rial. Kui̱cini pua̱t, kui̱cini yiëë cieŋ. Mi ciɛ nyoth wi̱i̱ car dee nɛn te ni jɛn a rɛŋ rɛŋ ni. Kɛ ɣöö kä raan min thiɛk. A yio̱o̱ ŋɔak mɔ tilɛ. Kä muɔɔr a raar. Kä Africa tɔ̱ɔ̱c a raar. Ja rɛy tuaak thil i̱ pi̱t i̱ maathɛ. Kä ti rɛy duëël mi te jaŋ jaŋni. Guici jɛ pɛli. Pɛli. Bi ben te tiat tiat. Nyoth duëëlu. Pɛli ji̱n. Muɔɔr ja raar. Ja rɛy ca̱ŋ mi thil duël nyuur thi̱n. Thilɛ pi̱u. Guicɛ ji̱ ti rɛy duël mi te räŋ räŋni. Kä lat i̱ ɣöö yes i̱ ɣän. Riɛk kɛn tekɛ ciɛ maari cä lo̱k. Kä ba i̱ nɛn ti gua̱a̱k gɔaa kä thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi rɔ̱ŋ. A ka̱n mi nɛn ti kuth dhiec ti yor piny. Kuɛlɛ ciɛ mi ŋɛŋ nikɛ. Kɛn ciɛ muɔɔri. Ca Riɛk Macar jiök kä ji̱n i̱ ɛŋu mi̱th mɔ kɛ miɛn. Kɛnɛ ji̱ UNMI, ɛŋu mi̱th yɛn ji̱ UNMI ɔ? Ɛ liŋ li̱ni kä Jubɛ. Ci liŋ li̱ni ɛ jiök kä ji̱n ɛŋu nyuur mɔ kɛ nɛy ti bä kä UNMI. Gua̱a̱m cikɛ tɔɔr kɛn gaat cikɛ nyuur yikɛ tɔɔr yikɛ ben. A kuä nööŋ. Ci liŋ li̱ni wee kuäär dee kɔn wee kä ɣɔ̱ pɛth. Ci dee nyuur gua̱a̱mɛ kɛ di mi̱th kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö kɛn bɛckɛ ɣöö dee raan nyuur kudu ram mi kä lak mi thil bi̱i̱dɛ thil mi cɛ lakɛ. Cuɛ liŋ li̱ni yio̱k kä ɣän ŋa. Cɛ liŋ li̱th jiök ɣän ŋa ma ta̱a̱ kudunɛ kɛ gal amɛmɛ. Puɔ̱nydä. Pɛr kɔn kɛ gɔ̱a̱r. Gɔ̱a̱run tëë wi̱i̱dɛ gɔ̱a̱run. Ciɛ maarɛ li̱w kɛ kɛ lia̱a̱ mɛ. Ɛ ɣän ŋa. Ɛn ɛ ɣän ŋa cu liŋ li̱th ni ka̱n ni kuakiɛn. Ram a kän i̱ bokdɛ. Kɛ ɣöö cɛ bɛ̈cdɛ jek ca wee wut ɛmɛ ci kɔn ɛ bi luäŋ kä nɛɛkiɛn. Kɛ ɣöö jɛn Cɛ nɛɛkiɛn nhɔk. Cɛ nɛɛkiɛn nhɔk ala puɔ̱nydɛ. Cɛ liŋ li̱ni jiök, liŋ li̱ni London ni yio̱k kɛnɛ jiök America. Cɛ kɛ jiök kiɛ ɣän ŋa? Mɛ dee yɛn wee ciɛn dee mi̱th kɛɛl kɛ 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 nɛy ti bä kä Unimit-ɔn. Mi̱th ɛ kɛɛl kɛ kɛ Adith. Liɔɔt. Rɛy luaak buɔyɛ la kuäthi ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal. Mɛ kuäärun ni Riɛk Macar cɛ ŋu lɛl. Ji̱n ɛ thi̱n kɛ Kuoth. Kɛ puɔ̱nyɛ döödan. Lɛɛnyɛ ti wi̱i̱du mɛn temɛ. Dee jiäk ala ɣöö puɔ̱ny nɛn jiath cɛ rɔɔdɛ ŋa̱a̱nɛ kä bäkɛl ɛ cɛ dee la waŋ. Puɔ̱ny jiath cɛ rɔ ŋa̱a̱nɛ kä bäkɛl ɛ kä jiath pith ɛ di. Cuɛ lar i̱ ɣän ŋa. Ci liŋ li̱n ni lɔcdiɛn puɔ̱t kɛ ɣöö ca jiäk ram ɛmɔ. Ɛŋa? Ram ɛ gɔ̱rɛ di̱i̱t ɛmɔ. Ma paari ciɛ mani li̱wɛ kɛɛl kɛ ciɛ mani. Riɛk Macar la jiɛn ɛ bɛ wä nyuur kɛɛl kɛ nɛy ti. Thilɛ raan duɔ̱ɔ̱r mi ŋäcɛ. Ɛn ɣöö jiath dee la̱t di la wee nyuurɛ kɛ jɛ kɛɛl i̱ piny. Cia mɛn dee Riɛk Macar tiec tëë kɔn guäth tëë kɔn tëë rɛk tëë la ka̱pkɛ. Thok käri tëë la wee nööŋkɛ cia mɛ nɛn ca mɛ moc ca kɛ mɛ moc kɛ thok kär. Mi wa buɔk ni jɛ kä ji̱ kɛ cia mɛ nɛn ca mɛ nööŋ cak. Ti wa kɛm ni yaŋdiɛn. La na jiökɛ kuän camɛ kuän mi ɣɛt. Puɔ̱ny katdɛ kä mi wa nööŋ gua̱a̱ bo̱o̱kä cɛ puɔr kuändɛ. Camɛ kuän mi ɣɛt kɛ ɣöö ŋäcɛ bɛl kɛ tin ca ɣɔl mɛndan. Cäŋɛ bɛl ɛ wa nööŋ gua̱a̱ mi bä te baaŋ. Bɛ ka̱n ni ŋa̱t ni kɛ te jäl kɛ jɛ. Dɔŋ piny ni kɛ te jäl kɛ jɛ kiɛ tëëkɛ thuaar ya kuɛm ɛn gua̱a̱m ba moc. Kɛ thuaar la kuɛm kɛ mɛn ba wä nööŋ ni kɛ jɛ. Bɛ bɛl ɛn ca nööŋ ca wä nööŋ ji̱kiɛn bɛ kä pal jɛ bia kä cam ɛ bɛ lɔcdun cop. Nɔmɔ tëë kuäär mi lɛt ɛ kä kua̱r Nuääri diaal ti tëë thi̱n. La jiäk ni thokdɛ cɛ puɔ̱r. Kɛ ti kɛ kuak ma̱a̱cni ti ca wä mac. Mɛn camɛ ni kɛ piny, camɛ ni kɛ piny, camɛ ni kɛ piny thokdɛ ni mɛ ci jiɛtɛ. Cɛ pɛɛrɛ cɛ ni kɛ mi tekɛ cuak bäkɛl. Liɛŋɛ ni a buɔ̱mdä, a buɔ̱mdä nɛ tɔ dee kɛ ruëc. Rɛy riɛk kä mi cikɛ nɛmɛ dee kɛ ruëc. Ram mi cam ni mi waan mi buak buak. Kä i̱ Kuoth a lar i̱ ji̱n mi ti kɛ gua̱n tɛɛr mi ci kuakɛ jɛ kä cu duɔɔr tɛc. Kɛ ɣöö bi mɛndan ɛn ci lo̱k kä jɛ bɛ kula cuɔ̱ɔ̱ŋ cu duɔɔr ta̱c. Pɛlkɛ cikɛ kɛn ɛn bi yi moc gɔɔy. Kä te ni kɔn ɛ thɛthɛɛr. Pa̱ny kɔn kɔn ɛ i̱ cɔl i̱ Ji̱kɛny. Tëë wut mi ci ruac panɛ jɛ kɔn Ji̱kɛny i̱ banɛ cuɔ̱ŋ. Brother. Banɛ cuɔ̱ŋ kärö, banɛ cuɔ̱ŋ kärö. Ji̱kɛny cikɛ kɔn cuɔ̱ŋ kärö ni wal. Mi kui̱ci jɛ bɛ la̱t ti kɛ one day one time. Ti cuɔ̱ŋ. Ti kɛ cuɔ̱ŋ. One day one time bi jiök Ji̱kɛny cikɛ kɔn cuɔ̱ŋ kärö. Ji̱kɛny cikɛ kɔn cuɔ̱ŋ kärö. Kä Bilpam. Cikɛ kɔn cuɔ̱ŋ kärö kɛ Ji̱kɛny. Ɛŋä cɛn pek ɛ tekɛ thi̱n. Tëëkɛ riet mi ca lat mi cäŋ ëëdan ɛ dho̱l mi cuali gat general kä Madiŋ Kuoth. Madiŋ Kuoth mi dan ɛ secretary. Jɛn secretary wut kɛ mi cuali Benson Kuany Lat Jɔk. Ŋɛ everything. Kä jɛn mɛn ti ɛ CID. Duŋ ɛ ciɛ ruac kɛ jɛ. Mɛn bi ŋa̱c, mɛn bi ŋa̱c ji̱ ram in kulɛ ruac guɔ̱mi. Lat ruac ciɛ lat kɛ ruac ɛmɛ kɛ lat ruac ɛmɛ kɛ ɣöö a ram mi thia̱a̱c di̱t mi tëëkɛ mi ŋäcɛ. Kɛ nhiam nhiam tëëkɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö mɛ thia̱a̱c kɛ jɛ mɔ. Yɔw mi ca thiec dee lot in da̱a̱n in thia̱a̱c kɛ jɛ kiɛ mɛn guurɛ. Dee ŋa̱c. Cu ji̱ ram mi thilɛ ram mi ci kulɛ kɔn thia̱a̱c ni jiɛn kä ji̱. Kä thil ram mi kulɛ guɔ̱ɔ̱ri jɛ. Kä bi bɛ ruac i̱ tëëkɛ ji̱ käny ni dee mat. Please luek rɔɔdu. Luek rɔ. Ciɛ gɔ̱a̱r ɛ ɣöö ji̱n PhD. Ciɛ ɣöö ti kɛ degree. Lääni. Mɛ tëë lo̱l nyɛ kiɛɛr cɛ pɛn piny. Tëë latɛ. Kɛn diaal a kɛn wi̱i̱ a luɔc kä jɛ. Nyiŋ Jinubä Sudan diaal bikɛ kɛn wi̱i̱ a luɔc puɔ̱nydɛ. Kä ciɛ jɛ la wuɔthɔ. Jɛn duundɛ bɛ ŋɔk cɛ gat duundɛ tak. Tak ni jɛn ci gat. Nɛy tin jiäkni kɛn. Kä te ni kɛn kɛ ŋäc mi di̱i̱t. Ka piny ɛ ci raan dee mɛ nɛn. Jɛn thok jɛn gat kɛl. Jɛn ɛ ku yɛl ɛ bɛ nɛn kä gua̱n di̱i̱t cɛ bo̱r. Mëë bɛ ben kɛc raar ji̱ ɣaac ɣöö cɛ bo̱r. Kɛ ɣöö cɛ nɛɛkɛ tëë cɛ jak. Cikɛ fail. Nɛɛkɛ tëë cɛ ben jak tëë kuoth kɛ na cikɛ fail. Cɛ ŋot kɛ mi ci government ɛn daanɛ ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ lar ɛ ɣöö ba luk lat. Kä ba dhil luny ɛn Doctor Machar kä ŋot ɛ kɛ mi bi läni jɛn. Ba dhil luny ŋot ɛ kɛ mi bi läni jɛn. Ci nɛɛkɛ tëë cɛ moc kɛ report cikɛ fail. Jɛn ëë bikɛ jɛ raar kööt ti kɛn kɛ lɛɛt mi cɔl i̱ gat nyɛ kiɛɛr mi la ben ɛ ŋök mi kui̱c rɔɔdɛ. Kɛ gat nyɛ kiɛɛr pekɛ kɛ ɣöö cɛ gɔ̱a̱r. Kui̱cɛ mɛn ti peny mi. Kui̱cɛ mɛn ti peny mi pekɛ kɛ ɣöö cɛ gɔ̱a̱r kui̱cɛ mɛn ti peny mi. La ben ɛ takɛ. Nɛy ti la wuɔth ka piny. Tɛn tha̱a̱ny kɛ jɛ kä ba create ɛmɛn ba lat. Kumɛ nɛmɛ ram ɛ bi cuɔ̱ŋ. A jɛ ram bi mat kɛɛl kɛ Kuoth. Ram ɛ bi cuɔ̱ŋ a jɛ ram bi mat kɛɛl kɛ Kuoth. Kɛ ci kɔn tɛɛr ni guɔ̱r. Tɛɛr kɔn i̱ ɣöö juɔc ɛ kɔn raar wi̱c. Guɔ̱r ci kɛn tɛɛr kɔn kɛ. Ci kɔn tɛɛr i̱ tiɛc. Tɛɛr kɔn i̱ ɣöö kɔn ca juɔc raar. Mëëdan juɔc kɛn i̱ Riɛk Macar raar. Cua wee lɔ Nuääri lɔ nɛk i̱ kɛ ɣöö ka Riɛk Macar i̱ kanɛ jek. Ca Riɛk Macar ca yiɛn ni jɛ. Ca lɔ waŋ ni naan ni kɛ riey nhial. Mɛn kulɛ ŋot jɔɔr jani. Mɛ ŋot kɛ kɔn ɛ te kɔn ɛ leny leny kɛ jɛ raar jani kɛ. Kä barkɛ ni naa kɛ riey nhial. Ɛ Nuääri mɛ kulɛ ŋot kɛ kɔn mɛ ŋot mɛn ci duɔth ɛŋu. Ɛni ci duɔth ni dee kɔn ri thuk. Ci duɔth mi ɣöö dee kɔn ri thöp ɛ jɛn ci duɔth mi cäŋ ɛ cäŋ ruac na ci kɔn dee kueth. Tëëkɛ ɣa̱c ɣöö mi nyuakɛ kɛ kuethni. Ɛ nɛy ti thil thuc kä Salva Kiir Mayardit. Kueth kɛn ɣa̱c ɣöö kä thilɛ kɛ thuc. Thilɛ kɛ luɔt. A yɔɔ mi ci la̱t pɛl ba i̱ yiɛn. Mi ci la̱t pɛl mëë ca ka̱m mi pan i̱ bi cië muɔɔr i̱ näk mi ci kɛ pɛl ba i̱ yiɛn. Kä bi cië muɔɔr i̱ bin kuth. Ni kɔn ji̱ Kenya walɛ ni mɛ duŋ kɔn nɛy ti ŋäc kɛ ŋɔak dee kɔn ja̱ŋ joc dhɔran. Kä mëë cä ŋëëdan ɛŋa? Mëë pal kɛ ji̱ wä diɛɛr ko̱r kɛ ŋu? Kä pal kä ko̱r kɛ ɣöö wanɛnɛ cikɛ na cuil kɛ ɣöö rɔm kɛn a ɣöö thi̱n kä wä. Bi na lɔ wä kä kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c. Kɛnɛ wut mi cɔal i̱ ŋa̱t i̱ Pa̱a̱r Kuɔl, Pa̱a̱r Kuɔl ɛŋa? Pa̱a̱r Kuɔl ëë jak ni gaatkɔ. Ɣän nɛmɛ cä ruac kɛ jɛ. Köömɛ cɛ ruac cɛ wee ɣän ca nööŋɛ. Wä nɛy ruac kɔn jɛ kɛ kui̱ gan kä te ya naŋ. Cuɛ jiök kä ɣän. Ay, nyɛ dämaar ɣän ŋa̱a̱ ji̱ ŋu cä jiök yɛ jɛn gua̱lin. Cä jiök kä ciek ɛmɛmɛ kän gaat kɛ ben ɛ wa̱a̱y kä cɛ tekɛ 2 year. Cä jiök bi kɔn lat kɛ cäŋ dɔ̱ŋ kɔn bä kɔn i̱ cieŋ cä jiök anɔ. Jɛn ɛŋa? Gaat ɛ tɔkɔn diaal thilɛ gat mi ci nööŋ. Mëë ca kɛ thiec ɛ kumɛ ɣöö mɛ ɣa̱a̱ nhɔk yɛn i̱ yio̱w. Ci ji̱n nhɔk ni yio̱w ji̱n puɔ̱n ji̱n faar yɛn ɛ kuäär Southern Sudan ni tɔ̱r mac nhɔk yɛn i̱ yio̱w. Kɛ wut mi cɔal i̱ Biɛl Jɔɔny Alith nhɔk yɛn i̱ yio̱w kua nhɔk yɛn i̱ gaat. Cu kɛn wä nhɔk nɛy ni yio̱w cua wä kä thank you. Ɛ ji̱n kua ŋak ciek mi ca ri̱ŋ ɛ gɛt gɛt wëë yiëë wëë kä thuk dɔ̱ŋ pa bɛ lɛt. Kä ŋot gaat kɛ kuɛ kɛ ŋa̱c jɛ kui̱ gaat kɛ cɔl i̱ kumɛ ba gaat i̱ dueŋ duel. Pa̱a̱r Kuɔl a walɛ nimɛ. Kuäär Riɛk Macar i̱ wa ka̱m kumɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ jiök kɛ jɛ ber jiöödä. Nɛmɛ lɛni jɛ. Ram mi kua ka̱m kuäärɛ Kuɔl Manyaŋ, Kuɔl a nuääridiɛn wëë la̱tdä. Nuäärɛ wëë la̱tdä nuääridiɛn. Nuäärɛ wëë la̱tdä nuääridiɛn. Nuäärɛ wëë luɔ̱c cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ɛ nuääridiɛn. Mëë cikɛ ben kä Pagak. Duel gɔ, ŋa̱t mëë ca la̱t duel wal. Cua ban tiath ni yɛ kɛɛliw. Duŋ taliponi cua tiath ni yɛ kɛɛliw. Kä ruecni gaat Pagak thi̱n. Kä tiath kɛn ɛ pua̱nykiɛn kɛn kuakiɛn. Ɛ cäŋ ɛ puɔ̱n ɛ ci na dee wä thi̱n ɛ thilɛ puɔ̱n dee lɛ jek. Thilɛ mi dee lɛ bä la̱t puɔ̱n. Kuɔl a kumɛ mɛndiɛn. Kumɛ mɛn dee na bä mat kɛ jɛ. A luɔc kɛ ni ja̱ŋ jɔk kä ji̱ kɛny ɛ kumɛ mɛndiɛn. Kumɛ meth. Ɛ kumɛ meth. Ɣän guɔ̱rä kumɛ mëë ci gua̱rä jɛ la̱t kɛn kɛ fail. Kä mëë ca kumɛ diɛn juɔc raar. Kɛn kɛ mat kɛ ji̱ raar tëë ti kɛ kumɛ nikiɛn. Kɛn kɛ mat kɛ ji̱ kɛ dergi. Ila Ethiopian kɛn within kɛn kɛ go̱r. Kɛ ŋäc kɛnɛ ɛ mëë juɔc kɛ na raar tëë kä dergi. Tëë kä Mengistu. Cukɛ biɛt. Ɛ jɛn the same cä ni kɛ ɣän walɛ. Mi ci kumä da. Mëë lat ɣöö kumɛ nɛmɛ i̱ bɛ tekɛ bɛɛr. Mi cɛ fail kɛ ɣöö juɔc kɛ na raar. Cien ja̱ŋ dee jiök i̱ ɣän nɛ dee jiök i̱ yɔr i̱ forever dee jiɛn. Cien dee loc wi̱c. Ko̱ŋa jɛ thilɛ ja̱ŋ mi dee na lät kä duɔ̱ɔ̱r. Kä ciɛ rɔ dee mat kɛ ji̱ tɛr i̱ kɛ ɣöö cä duɔth kärɔa. Dee jiök i̱ ca̱a̱nyɛ ji̱ ram jäl kɛl kɛ nɛy ti kuɔr. Kɛ ɣöö kui̱ci mɛn läti. Ni kɛ ɣöö nakä na. Kä Pagak. A näkɛ ciek mi nyäk Pagak kä a boyfriend ɛ mi ja̱ŋ. Kä ba lar i̱ ca bi kuny. Kä ba lar i̱ yes. Kä ɣän kuäär kä Pagak. Dee bunyä jiäk a cä li̱w. Mi thil ram ti jɔɔdä. Dee kɛn a jiäk a ci li̱w. Kä mi ti raan jɔɔdɛ ci ja̱ŋ niɛn dee nyɔk tomorrow. Dee a däk a Pagak a bä däk. I̱ kɛ juɔpkɛ ɛ ɣän kuäär kä Pagak kä juɔpkɛ jɛn. Dee ja̱ŋ jiök kä ciɛ jɛn ta̱a̱ŋdan ɛ ba bɛ lät kuäär Pagak kɛ ɣöö cäŋdan ɛ ba kumɛ la̱t thil gua̱a̱ bakɛ bɛ pi̱i̱th thi̱n. Kɛ ɣöö thilɛ kɔat ila piɛthkɛ. Ca jɛn wec ca kɛ dee jɔp mi lät yɛn ni ɣöö kɛ kɔn kɛl. Mi jɔp kɛ jɛn wec ti yɛn kɛ ta̱a̱ dɔ̱diɛn. Dee thiay. Kä mi kukɛ lɛ la̱t kä ji̱n gat Pagak. Ëë kumädiɛn kulɛ la̱t ɛ. Ɛ ji̱n can ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö lɛɛti nyiɛnkiɛn. Thil i̱ thuɔ̱k mi läti. Kɔn Ji̱käny kiɛ kɔn Gaa-jaak kiɛ ji̱ Nathir kiɛ Lɔw Kärɛw, Pangak Kärɛw, Bentiu kä Bärɔw. Ɛ ram mi thil raan mi ca lo̱k ɛ cie mani ti kuɔr a rɔ mat ɛ kɛn ɛ ram mi thil raan mi ca lo̱k ɛ cie mani ti ba dhɔr. Bia rɔ mat bia ko̱r ɛ ma tɛɛr ɛ la yɛn. Mat ja̱ŋ ɛmɛ nɛw. Banɛ kumädan jek. Ɛ ci leth nhiamdan pɛn kɛ jiäl lɔaac ɛn tekɛ kɔn. Nɛy tëë la bä raan ɛ bä kä jalap. Tëëkɛ wut mi ci ben kɛl. Lɔɔlɔ guɔ̱ɔ̱ri ni kumɛ dhil col lɔɔlɔ ben kɛ pay rɛw. Wut ben tiɛ kualɛ kui̱ ni dhɔr ɛn bee thi̱n. Gar mi bäär mi dhok dhok ni mi ŋa̱t kanɛ gar. Cɛ ben tiɛ kɛ kuakä ti ni̱n. Mëë cɛ thil luäk lök kɛ ɣöö luäk ɛna kä ŋa̱t. Kä thäpärɛ. Ca na bɛ nööŋ ruac ca wee yɛn i̱ mi cikɛ yɛn. Mi cikɛ yɛn ku ji̱ kumɛ Riɛk Macar. Kɛ 83. Kä ba yɛ naŋ, ba yɛ nööŋ luäk mi ci buɔth yɛ nɛk ba yɛ naŋ kä lɔŋ kuey. Ba yɛ luäk thi̱n. Kä ci buɔth na nɛk. Wut ɛmɔ. Kanɛ kɛ ɣöö thilɛ jɛ wec mi dee rɔ jiɛc kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ mi ŋäcɛ. Cu warɛgakni kɛ ka̱m raar. Cu wä thiëëk kɛ buɔ̱ny. Mëë wee microphone mëë wee wä kɛp. Cu warɛgakni kɛ kuɛn ni kɛ tuk jɛ kɛ warɛgak mɛnɛ jɛn kuɛn ɛ jɛn. Nɛy tëë lat kɛ ruac ɛmɔ kɛ jalamni tëë ca jakä Gäräŋ Mabior. Kɛ ɣöö ba Nuääri kulɛ wä nɛk. Cikɛ buny. Cua wä dɔ̱ŋ kɛ liŋ li̱ni. Jäl kɛ kɛɛl kɛ buny ɛ wa dɔ̱ŋ kɛ liŋ li̱ni. Mëë cɛ ruac ɛmɔ kuɛn ɛ wut ɛmɔ. Cu nɛy diaal jiɛɛn ɛ bɛ thäk kɛl. Thil thurbil kɛɛliw cukɛ jiɛɛn ni na ga̱a̱c. Cikɛ gul ɛ liŋ li̱ni gul ka jalamni. Jäl kɛ kɛɛl kɛ buny. Ɣöö yɛn ca yɛ bi luäk ba yɛ naŋ kä lɔŋ kuey. Kɛ jɛn cäŋ dɛɛr ɛmɔ mëë ruɔ̱ndɛ. Kɛ thiaŋ kɛ thaar rɛw. Cua luäk nööŋ ɛ UN. Ɛn kuäär ni ɛ pen kɛ cuɛ cop. Kuäär ni ɛ pen kɛ cuɛ cop. Kɛ ruac jɛ cɛ lat. Kä duŋ ci duŋ nath ɛ biɛt pan dee na naŋ kä lɔŋ kuey dee na wä nɛk ɛ ja̱ŋ. Kä kɛ jalamni bi na bɛ naŋ tɔ. Mi nyuuth ɣöö mi tëë mi ci ŋa̱c. La luäk ni cië mo̱o̱ri cia cot ni cië mo̱o̱ri mac. Tɛr ɛmɛ ciɛ tɛr Riɛk Macar. Cua te Riɛk Macar yɛn cua kɔl ɔ bök kɛ rɛy nhial. Ɛ tɛr ran kɛ wuɔcɛ ni kɔn walɛ nɛ mi ruac kɔn di ya ruac ci la ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ɛ ji̱n gat mi tekɛ PhD kiɛ tekɛ degree di na wä ruac tomorrow. Ci bi ruac ɛ la ɣöö kulɛ ɣä kueth ni Riɛk Macar. Ci ŋäc ŋuani. Ɛ kui̱ ŋuani kä ji̱ ji̱ ram mi la kuethɔ. Na ya na fail wal ya na fail kɛ guur. Ɛ guur ŋa cu na fail? Ɛŋa cu na fail? Kɛn wuni diaal ɛn buɔ̱m buɔ̱m mëë cikɛ ben kä Bilpam la duran ben ɛ wä. Duun ɛ puɔr kɛn ɛ ciɛkdɛ kɛ gaatkɛ läthɛ ni gaatkɛ duel gɔrä kä Ethiopia. Ɛ la ɣöö ca Ethiopia forever. Kä bëë kä South Sudan ɛ la ɣöö ɛ jiɛc. Mëë cikɛ ben thöl. Ci tha̱a̱ŋdiɛn ɛ pa̱a̱t tɔ̱rä ti ci raan ŋam ni jɛ cɛ kɔn ɛ jiɛc. Kä cäŋɛ ni kuɛn thilɛ ram mi tekɛ tuɔk kiɛ many tɛp mi to̱l ëë dec mi dɔ̱ŋ thilɛ jɛ. Kä gaatkiɛn tekɛ lät kä Jubä tɔ. Mëë cɛ lɔ cop. Wun mi cɔl i̱ Kuany Lat Diɔ̱ɔ̱r ca nyier ɛ cɔl kɛ ni jɛ yɔ̱ŋ. Mi ca nɛn banaan rɔ ɛ cɛ yɔ̱ŋ. Kɛn te jɛn kumɛ dɛ ba ben ŋaŋ ni jɛ mɔ. I̱ bi ɣän ɛ kuäärɛ, bi ɣän ɛ kuäärɛ kɛ ni la guurɛ bar rɔɔdu, bar rɔɔdɛ. Kɛ dëëc ni wëë kuän cam ni rɛy gɔɔl kɛ ɣä ruaadɛ. Liŋ ni ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱ɔ̱nɛ. Ci gatdä dee ja̱l ɛ lɔɔp lɔɔp. Ta̱a̱ kɛ ɣɔ̱k. Ci ɣɔ̱k lɔ pa̱k ɛn täämɛ yi gat ben ja̱l ɛ America mɛ. Ca ɣɔ̱k ba̱ny ni wi̱c ci gat ben ja̱l ɛ kä America mɛ. Cɛ ben ja̱l kä ni kä America mɛ kä kumɛ ram ëë jäl ba̱a̱ŋ kä kumɛ wut mi cɔal i̱ Benson Kuany Lat Diɔ̱ɔ̱r cɛ ɣɔ̱k ku ba̱ny piny. Cɛ ben wä kä kumɛ yuaŋ, kumɛ yuaŋ ëëdan. Be careful, Nuɛri. Ɛn lɔcdä jiäkä. Kɛ kuänh ni mɛn ci loc kä Nuɛri kɛ ɣa̱c ɣöö. Kuänh ni mɛn ci loc kä Nuɛri kɛ ɣa̱c ɣöö. Mëë juɔc kɛn a raar pan kä yɛ wut i̱ cɔl i̱ wee ŋa̱t i̱ ja̱ŋ anan. Dɔl kɔn i̱ tök kiɛ mi gɔaa. Kä mɛn ca kɛ juɔc raar walɛ ni mɛ. Ci kumɛ wut kɛ mi cɔl i̱ wi̱c yɛt cɛ cop. Luäk kɛ ci wi̱c yɛt ɛ ben tha̱a̱ny cäŋ ëëdan ɛ jɛn in tekɛ bɛl in kɔn ɛ fɛn. Bɛl ɛ fɛn. Ɛ luäk wi̱c yɛt tëë cɛ ben tha̱a̱ny kä New York. Ɛ jɛn ɛ fɛn bɛl kɛ. Kä kööbɛ. Ciɛ rat dɔ̱diɛn. Lëëp diaal ɛ la kuäth thi̱n thil mi ci raan ɛ luäŋ. Gaat diaal ɛn gɛn i̱ ŋɔak thɔŋ mi thil duɔ̱ɔ̱r mi raan ɛ la̱t. Puɔ̱ny wi̱i̱ yɛt tëë cɛ ban tha̱a̱ny cɛ ŋi̱i̱dan ɛ kɛn ɛ pɛn kɛ bɛl ɛ kɔn. Kɛ ɣöö ca jek kiɛ thuɔ̱k ɛmɛn cɛ la̱t. Kɛn ɛ pɛn kɛ bɛl ɛn ti kä kööbɛ. Bɛl ɛ wä ni rɛy lɔɔkä kɛ kɛn ɛ jɛn ëë cɛ ban tha̱a̱ny kä New York ca ŋa̱c i̱ mɛn cɛ lat i̱ ɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö cɛ lät ni rɔɔkä dhɔriɛn kä Kuɔtoria. Kä te ni Nuääri i̱ guɛny guɛny te ni kɛnɛ guɛny guɛny i̱ guic yɛt i̱ ɛ kumɛdɛ kä rɔadɛ kumɛdɛ mi te ni. Kumɛdɛ mi te ni wi̱c yɛt. Kä ruacɛ Doctor Machar mɛ wä kɛ jɛ kä thiec jɛn. Ɛ ruacɛ mɛ latdä jɛ kä ciɛ lat ɣän ɛ ruac Doctor Machar. Ɛ ŋa mi ciɛ mɛ paal kä nɛy kä Nuääri diaal ti. Ɛ ŋa kä la kɛn ruac ci ti go̱o̱ri ruac. Ruacɛ la cuɛr mi guic ni piny kä jɛ ni ɛ gɔ̱ɔ̱r. Mi ciɛ wä guic ɛ ti ɛ gat kɛl mi ci rɔɔd lɔ wä moc ni kɛ ɛ kuak. Kuak Salva Kiir Mayardit i̱ kä jɛ ni i̱ da̱a̱ kuäär bä. Duni ɣöö gaŋ Riɛk Macarɛ. Kɛ ɣöö Nuääri diaal ɛn kɔn ëmdiɛn ɛ wut mi cɔali ŋa̱di wut ɛmɛ. Ta̱a̱ bandɛ ɛn ga̱a̱c. Liɛŋni SSOA. Ɛ kɛn dee kumɛ SSOA ya lo̱ŋ ni wal a Salva Kiir Mayardit. Cɛ ji̱ kɛ cɛ kɛ ciöör ɔ complete. Kua̱r SSOA, ji̱ SSOA, kɛ nɛɛkɛ. Cikɛ ŋot ala SSOA. Kɛ nɛɛkɛ. IO tekɛ jɛ. Ɛn cuali IO wut ɛmɛ cuali Par Kuol. Ɛn i̱ jɛn ku yɛl ti thi̱n yɛn muaat diaal ɛn te rɛc ɛmɔ tin te dɛɛr. Ɛn i̱ jɛn ti yɛn thi̱n kä ci yɛn thuɔk lar. Be careful. Ɣän mɛ guic yɛn ɛmɔ la ɣän ɛ ruac ɛ gua̱a̱mɛ ciɛ ruac kɛ ti liŋ ni kɛ ɣä. Kɛ ti ca nɛn ti ca gɔ̱a̱r piny ca wä ti ni mɛni. Kɔn diaal kumɛ ni kɔn diaal, I know very well. Kä Nuäär kä 16. Thuk duëli. Daarkiɛn. Ji̱ luɔmkiɛn. Daak pinydiɛn. Ŋa̱cä kɛ dual dualkiɛn. Ji̱ dɛkä te la ɣɔk ni duɔth thi̱n. Mɛ la buar. Ɣöö juɔc kɛn kɔn raar. Cuɔth kɛn mi cɔal i̱ Nuäär. Kä kui̱c kɔnɛ ɛ jɛn ɛ jɛ kɛ bɛc. Kɛ pi̱w cɛ rɛ jɔak. Bɛc ɛlɔ̱ŋ kä pi̱w cɛ rɛ mɛ. Gɔaa ni pi̱w cɛ rɛ tamɛ kä mɔ ŋäcɛ mɔ i̱ jiac kɛ jɛ wi̱i̱ luaak gua̱n. Kä gatdä bi lo̱o̱ ben baaŋ. Bar mi thil kui̱c mi wëë thi̱n. Ɛ ɣöö bi Kuoth Nhial ɛmɔ bɛ nɛy ɣɔr, ɛ bi kumɛ gua̱nikɔ kɛn manikɔ bɛ cop, bɛ yieth. Ci gatkɔ bia can ci mɔkɔ kɔn can. Gat ɛ gɔ̱r ɛn te ba näk ni jɛ. Kɛ gɔ̱r kɛ ɣöö thilɛ kɛ wec. Kɛ kɛn yɛn ti ni yɛn ɛ dɛk dɛk ni ti yɛn duëli kɛ gaat di̱t ya kuɛn kɛ gaat thil lɛt. Gaat di̱t yi thuɔ̱k ti ya kuɛn kä thilɛ kɛ lɛt kä cikɛ thuɔ̱k duël gɔ̱rkä. Kɛ ɣöö thilɛ wec mi te wec ɛ tɛ ci kɛn dee wä lät wi̱c. Ɛ ti yɛ ŋa̱c ɛ ti gaat. Ti ŋuet ŋuet baaŋ ɛnɛnɛ kɛ duël thilɛ cap. Run ɛn yi thuɔ̱k thilɛ kui̱cini mɛn gua̱a̱n wi̱i̱ jur thi̱n. Wa tuɔm ni ji̱ thia̱k bi li̱w. Kɛ jɛl teni kɔn a ri̱i̱r ri̱i̱r inɛ mɛ ci kɔn kulɛ lan ɛ kɛl. Kɛ riɛk di̱i̱t ɛ ci kɔn jek ɛ kä ja̱ŋ. Ɛn ɣöö kɔn ɛ canɛ guic ni mɛ tekɛ ja̱ŋ ɛ kɔn rɔ wi̱i̱ a luɔc. Ram mi ci jiɛɛn mi jɛn i̱ wek ɛ ja̱ŋ ɛŋu cɛ yɔrɔ. Guurɛ ci jiɛɛn ɛŋu cɛ yɔrɔ. Ciekdu mɛ ci jiɛɛn ɛŋu cɛ yɔrɔ. Kä ci ja̱ŋ na jiök kɛ yɛn. I̱ cɔɔl ɛ Nuääri diaal mɛ Nuääri in te kui̱dɛ jiök ɛ na kɛ na militia ni. Ni riɛt kɛ mɔ. Ɣän ɛmɛ mi ɛ ɣän. Mi ca kɛ kiɛ ɣän militia kä ta̱a̱ kɛ guɔ̱r. Dee rɔ ri̱t ɛ walɛ. Mi ca jiök i̱ ji̱n militia. Kä ta̱a̱ kɛ guɔ̱r. Dee rɔɔdä ri̱t ɛ walɛ. A bä nyuur. Bä dee ni kä cɔl bä kɛ jiök i̱ yɛn. Ca kɔn jiök kä kɔn militia ni. A Salva Kiir Mayardit kä canɛ ciɛ manä dan nɛk. Ci kɔn bi wä kä ɣa̱c ɣöö duŋdan wä nyuuri bi raar rɔɔdɛ jiɛc i̱ ca luny kä ɣa̱c ɣöö nö. Thilɛ kɔn ɣa̱c ɣöö mi lɛl kɔn loc thi̱n. Wecɛ mɛ wanɛ jɛ mak. Bärɛ kulɛ wä jiɛc run thi̱n nɛ wecɛ mɔ. Bä makarpon kulɛ wä kɛ bi jɛ rɛn ŋak. Ëë ca cɔl pan i̱ militia. Luɔckɛ ŋi̱i̱ckä mi ta̱a̱ kɛ guɔ̱rkɛ. Kɛ ca cɔl i̱ ɣän militia luɔckɛ ŋi̱i̱ckä mi ta̱a̱ kɛ guɔ̱rkɛ. Wanɛ wecɛ mɛ wanɛ jɛ nak piny. Yɔ ci dee ni kä jɛ wä nak piny jɛ thuɔ̱k dee cu kä makarpon dee bä ruac dee jiök kä Salva Kiir Mayardit. Ɛn militia yɛ pan cä jiɛɛn lo̱o̱. Cä guay yɛ pan, guay yɛ pan kä jɛ mëë cä wee dɔ̱ŋ thilɛ luɔt cɛ guɔ̱ɔ̱r. Kä jɛn ko̱r ci nɛnɛ cä wec ɛmɛ cɛ cuɔth ɛn walɛ mɛ run gua̱a̱n ti thi̱n ɛ bɛ cuɔth. Muc ɣöö te Riɛk Macar tëë kä thiec ji̱n puɔ̱ny ni tɛ̈rɛ ni ko̱r ɛ la ɣän. Ko̱r run bi gatdä bɛ rɔ lɔ jiɛc ɛ la kuäär. Ko̱r tɛ̈r kɛ ni ɣöö ɛ ŋuɔ̱t a yiath kɛ piny. Bi kɔn tekɛ ŋuɔ̱t mi ŋäc kɔn. Jɛn ɛ go̱o̱r kɛ kä ruaadɛ. Kä ŋuɔ̱t dee a gɔ̱r ŋa piny? Dee a gɔ̱r Riɛk Macar piny. Ram mëë lat ɣöö ɛ cäŋ kä di ɛ nëë kam kɛ jɛ kumɛ kɛ jɛ. Ɛ liŋ ɛ li̱nh kɛnɛ wumɛr facir. Ɛ ɣöö ca ruacdu liŋ. Bia tekɛ peace. Bi yɛn wecdun bi yɛn ɛ ruac. Ɛ cäŋ ɛ mith. Jɛn cäŋ ɛ gɔ̱rɛ ŋut ɛ ɣöö ŋut ɛ ti nikɛ cäŋ ëë ca kam ɣöö bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Yɛn gaat Jinub Sudan wä raan rɔ wä jiɛc kiɛ wä raan nɛmɛ lat ba yɛn kɛ ŋuɔ̱t. Kä mi wi̱i̱ nɛmɛ lɛl ba i̱ yɛn kɛ ŋuɔ̱t. Cäŋ nakä ni ji̱ ba i̱ näk kɛ ŋuɔ̱t. Ca raan bi nyɔk ɛ näk baaŋ kä ca duŋ ram dɔ̱ŋ bi nyɔk ɛ mac. Kä ca ram mi tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ca cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ bi bath kɛ ɣöö ram kɛl. Jɛn ɛ go̱o̱r kɛ gua̱ndan jɛn ɛ ku kɔn ɛ lɛ woc kɛ di lɔaac. Nuääri pal ni ro̱o̱kä. Nɛmɛ kɔn naŋ ni ro̱. Naŋ ni ro̱ pal ni ro̱o̱kä kɛ ɣöö banɛ ro̱ näk. Thilɛ mi cɔal i̱ pal. Thilɛ mi cɔal i̱ naŋ ni ro̱. Ɛ ji̱ ca pɛl i̱ ɛ ji̱n mëëdɛ ji̱n cu te kɛl kɛ cak. Yɛn ŋuɛ̈ni diaal in kɔn in ti dɔɔr. Jinub Sudan movement. Kä ɣa̱c ɣöö ciakɛ ro̱o̱dun. Ciakɛ ro̱o̱d ni kä ma biɛ gär. A wäni kä turu kä. Ni kä turu köör ni kui̱ yiër. A ben ni kui̱c ɛmɛ rɛy lɔkä. A wäni kä Pan Gak a ben rɛy ji̱ kɛny. A wäni kä wec mi cɔal i̱ Wut Yɛr. Yɛn kua̱r diaal in ti kä ɣa̱c ɣöö tiɛt rɔ. Tiɛt rɔ, tiɛt rɔ, dun tiɛt rɔ. Ji̱ ɣa̱c ɣöö cikɛ pak, cikɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö, cikɛ ji̱ ɣa̱c yi̱, cikɛ ji̱ ɣöö kui̱c kɛn gua̱a̱ŋ wekɛ thi̱n. Yɛ la̱tdɛ kɛ la̱t kuany Benson Kuany Lat Jɔɔr. Ëë tëë rɛy ji̱ kɛny rɛy Nuääri kä wäl bäkɛl. Kä la raan ɛ ŋi̱cɛ bɛ raan wä nɛk ɛ ti nɛɛkiɛn thi̱n. Ko̱ŋɛ jɛ ŋak kiɛ thiac di̱t. Jɛn ëë kulɛ thiac kɛ nɛy ti ŋuan cu na ben ɣöönh kä yi̱ tɛŋ forever. Bi kumɛ Gära̱a̱ŋ kä ben jiäk kɛ la ɣöö cikɛ thuɔ̱k cikɛ rɔ ta̱a̱y. Duniɛn wee a wä duël gɔ̱rä kä Gambɛlɛ ca duël gɔ̱rä lo̱k kɛ thiac di̱tni tëë go̱r ɣöö ba ŋɔak mac. Mëë cɛ kä bɛ nɛn cikɛ thiac. Raan ɛ jiɛn bɛ thiac. Ko ca mɛn tekɛ jɛ ca lɛɛt. La ba̱r kɛ ni dɛru. Jɛn ta̱a̱m bi tekɛ yɛ. Jɛn ta̱a̱m bi tekɛ yɛ. Tiɛtdɛ ja̱a̱k gɔaa jɛn ta̱a̱m bi tekɛ yɛ. Cua rudun pɛl pɛn a raan tit meydɛ. Tit wurɔɔdhu a jɛn bi inɛkɔ. Mi wee pa̱k a ci guic a gɔaa. Jakɛ ro̱o̱dun kä bi yɛn security kärö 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 a raan jak rɔɔdɛ kä bia security dɛ kärɔadɛ. Ko̱ ram mi da̱a̱n ti puɔ̱nydu jɛn ba jiökni ni jɛ mɔ näŋ ŋak. Ko̱ ba i̱ moc kɛ yio̱w, ba moc kɛ yio̱w ko̱ ci wec ɛ wec buɔth. Ba i̱ jäkä yio̱w kä US. Ba i̱ jäkä yio̱w Salva Kiir Mayardit. Ba i̱ bɛ näk kɛ kɛ ko̱ ci na cuɛl. Ko̱ go̱o̱r kɛ gua̱a̱rdu ram ci gua̱a̱rdu bi la̱t. Mi thiac din mi ba bi kɔk tomorrow. Tiɛt ɛ rɔ̱dun jɛn dee lar yɛmɔ. A raan cieŋ ci kɛ Benson Kuany Lat Jɔɔr. Nɛy diaal ëë kɔn cɛ kɛ tɛm jɔɔr. Cɛ kɛ tɛm jɔɔr kɛ ɣöö nyieth ca go̱r. Mi wëë pa̱kɛ ciɛ bi la lät cɛ rɔ bi luɔt. Cieŋɛ la yɔ̱ŋ. Jɛn bi raan survive kɛ jɛ. Jɛn ɛmɔ dee mat yɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛmɔ dee mat yɔ̱ŋ. Dee jiökni gat mi tɔt mi cual i̱ Nyalel i̱ thank you ci lɔcdä jiäk kɛ ruac in ci lat. But dee jiökni ji̱ lɔcdu kä nyaadä jɛn ta̱a̱dɛ. Ŋa̱t inɛ mɛ kueth di̱tɛ. But yɛn i̱ ti yi gɔ̱a̱r ɔni yi raan pi̱i̱th duel Kuɔth kä ci cu ben jiäkni gɔ̱a̱r kä ɣöö ɛn mɛn ca wä lat duel gɔ̱a̱r kä ca lat kɛ kueth ɛ tɛny tɛny ɛmɛ. Cäŋ di yi raan kueth di yi kueth ɛ nan. Di yi kueth ɛ nan. Ca päl, ca päl, ca päl. Kumɛ nɛmɛ kumɛ Nuääri kä Facebook cɛ la ci kumɛ. Ci kumɛ, kumɛ muɔ̱ɔ̱nɛ kä. Ci kumɛ, ci kumɛ kɛ ɣöö Nuääri cikɛ ben guic ni rööl la kɛn. Cam kɛn ni rööl la jiöök. Kä mi ji̱n wi̱i̱ kä guic kɛn diaal kɛn diaal kɛ dak thilɛ cap. Jɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö ji̱n cä ŋëëdan ji̱n Nyalel ca ji̱ kɛ jɛn ji̱ ram ëë bi Riɛk Macar bɛ woc. Ɛ jɛn ɛ put kɛ ɣa̱c ɛ jɛn ɛ put kɛ live video ni kɛ kuɔt in di̱t in ci tuɔɔkdun a da̱k. Kɛ ca jiäk ci dee la wä ruac kɛ ruac ɛnaan jɛn ëë la ya ɣöök kɛ riet cieŋ ëë mɛ ciɛ bɛ lar ɔ ɛ ciɛ kɛ wä puany ni ba. Tɛmɛ cɛ rum nyɔk. Ca nyɔk ɛ lo̱k. Kɛ ɣöö nɛy tɛn kɛn ɛ ba puany nikɛ. Ca duŋdiɛn dee lar. Ɛŋu ku la duer? Kä ŋa̱ ci ku la lar ɔ? I̱ Salva Kiir Mayardit i̱ ciɛ kuäärä ŋa kä kɛn nɛy diaal kɔn ŋa känɛ mi lar. Ca lat ɛ ŋu pan kä jɛ mëë ca ŋi̱dan. Puɔ̱nydɛ ŋɔk kui̱ ruac latdɛ jɛn kɛ thokdɛ kɛ lɛpdɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ luɔt ɣöö kuäär in di̱i̱t kä thok Junub Sudan ɛ Salva Kiir Mayardit bi ram ɛ ku wä kɛ pek ɛ ŋäcɛ. Ɛn ɣöö ca lɛ wä lar ɛ Salva Kiir Mayardit cia mi ci rɔ bä dee lat yɛn ji̱. Yɛn ji̱ wec mi cɔal i̱ Uganda nɛmɔ cä gɔaa. Ci ɣöö ɣɔr ni jɛ. Ci ɣöör cäŋ ɛn ɛmɛ dee kac lat. Dee wee ciɛ marɛ ɛ wa jiäkɛ ɣöö dee mi ci nɔmɔ lat. Kɛ ɣöö ca kɔn kuäth kɔn Junubi kuɛ̈k kɛ ni ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ca kuääriɛn ca wä lony. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ cäŋ dee rɛt kɛ bi̱i̱dɛ ala cuɛr. Ɛn kuäär wec. Kä nɛɛkɛ tin ku la ji̱ wec tin cɔl i̱ Nuääri. Tëëkɛ kuäär raan mi ca mɛ la̱t inɔ. Thilɛ jɛ. Cäŋ ɛmɛ jiɛn kɛ cäŋ ëëdan i̱ bikɛ wä kɛ Doctor Machar dee kɛn wä lät kä duɔ̱ɔ̱r cäŋ ëë cu Kuoth wec kɛ luek. Koth ɛmɛ cɛ lät kä kɛ. An walɛ mi ci kɛn jiöödiɛn ɛ kukɛ lɛ deth kuak mi ci kɛn ɛ wec ya dee kä jiök ɣaa jɛn ɛ kuäär cia dee la̱t in. Bi nɛɛkiɛn ɛ kulɛ jiäk ɛ bɛc kɛ ɣöö bi ja̱a̱ŋ ɛ kulɛ jiäk ɛ bɛc kɛ ɣöö ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ luɔt. Kɛ ɣöö thil luɔt kädiɛn ɛ jɛn ɛn rɛt kɛ nɛɛkiɛn ɛ la cuäär. Mi wä na kä past by a past president ɛ jɛn Salva. Cäŋɛ tɛ ɣän lo̱kä jɛ. Kä mi ca thiec ni gua̱l lat ɛ ta̱a̱ thi̱n ba jiök kuääru, Salva Kiir Mayardit bä wee yes. Yɔ ba kulɛ jiök ɣɔɔ ji̱n Dɛŋka ba kulɛ wee ɣän Nuäär. Ɛn gua̱a̱mɛ bɛ biɛt ɛ ram ɛ thiecä. Kɛ bɛ ŋa̱c i̱ yes. Cä lar i̱ ɛ kuäärä kä kɛ yɔ ɣän Nuäärä ɛ jɛn Nuäärä nɛkɛ ɛ ŋa̱c kɛn ɛ diaal i̱ nakä ni Nuääri. Ɛ jɛ la dɛɛk ɛn gua̱a̱ tɔr. Ci problem ni diaal ti kɛn i̱ Salva Kiir Mayardit ɛ kuääriɛn. Cɛ ben pak cɛ la kuääriɛn kɛ ɣöö ca wä ji̱ ca wä lat a rardiɛn. Yɛn. Ɛ mɔ yɛ gɛ duäc dee yɛ kulɛ duäc ya na cuɛl. Loc kä joc, loc kä joc, loc kä joc, bia guiɛr ɛmɛ nɛy. Bia guiɛr mɛ nɛy. Kä kɛ yɛn ce̱tkɛ Salva Kiir Mayardit. Bia guiɛr ɛmɛ nɛy. Hey, cien ti thi̱n kä ba la guiɛr ɛ lok lok nɛ cärɛ ni kɛ pɛt mi riɛŋ ji̱ pi̱i̱ni ti leleth. Ɛ gurgur nɛ wak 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 wak. Nɛ tɔ̱. Kɔn mi kuoth kɔn rɔ today. A jiɛ luɔc raan mi kuoth raan. Kɛ ɣöö ram mi ciɛk ciɛk ca wee nyam mi ciɛk ciɛk mi jiääk, nyam mi jiääk la gakɛ kɛ nyier gɔw. Kɛ nyam mi gɔaa. You see? You see? Nyam mi gɔaa mi cɛ wä. Bɛ na lar malɛ. Nyam mi gɔaa ba nɛn wandɛ. Nyam mi gɔaa ba nɛn thilɛ thokdɛ mi ca kɔc mi lɛt ala ɣöö cärɛ mi ci thokdɛ pöör. Ba thokdɛ kulɛ mat thok dɔ̱diɛn. Nyam mi lɛt cɛ ci thokdɛ pöör ba thokdɛ kulɛ mat thok dɔ̱diɛn. Ba jek ala ɣöö thokdɛ thok ran. Ba jek kɛ jɛn thok ɛn dee cim, ba jek kɛ jɛn thok ɛn dee na tök dɔl kɛ jɛ. Nyam mi gɔaa ba nyierɛ nyam mi jiääk. Kɛ ɣöö ca pek ɛn tëë jɛ ca bi cop. Ji̱n mi ŋi̱i̱c yɛ ci Kuoth cakɛ gɔaa ci bi tëk ci bi kɛɛr kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ci bi kɛɛr kɛ ram mi dɔ̱k kɛ ɣöö Kuoth cɛ i̱ cak kɛ lɔɔl ɛn tekɛ ji̱. Ji̱n bi lɔcdu jiääk kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi cɛ cak kɛ gɔaa, bi lɔcdu jiääk kɛ ram mi dɔ̱ŋ yɛ gɔ̱a̱r, bi lɔcdu jiääk kɛ ram mi dɔ̱diɛn. Ɛŋu? Kä ji̱n ti̱i̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r. But mi cɛ i̱ cak kɛ jiäk bi ji̱n ɛ gua̱n gaak, mi cɛ i̱ cak kɛ ji̱ nök bä. Cäŋ bäri kä ɛ ji̱ nök. Bi lɔcdu jiääk bä kɛ ti̱i̱ kɛ mi tɔt mi thil ca bi däŋ ni dee hu hu. La ɣöö ca i̱ guic a gɔaa bi tek dɔl a ba tek dɔl kɛ ɣöö tëëkɛ ram mi ci tek dɔl bi rat dɔ̱diɛn bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ ji̱. Kɛ ram mi dɔ̱diɛn mi cɛ tek dɔl bi na kɛc kɛ jɛ. Ba i̱ nyier. Ti diaal tɔ̱ni ci kɔn kɛ bi bɛ naŋ wanɛ mɛ ci thuɔ̱k. Kɛ ɣöö kɔn nakä ni kɔn Salva Kiir Mayardit nakä ni kɔn. Ruac in ca lat ɛ wut ɛmɛ ja̱ŋdan, ja̱ŋ in jiɛcdan. Mɛn musician in guy in dan. Cɔal ɛ ŋu kuacä. A tɛny ŋu. Mɛn cɛ gaat ŋa̱t, gaat wecɛ cɔl i̱ kööbɛ cɛ kɛ kulɛ cat inɛ. I̱ jɛn ɛ ɣän i̱ cɛn dee gaak kɛ ci yɛn kööb dee tɛɛr kɛ nɛy ti tekɛ kɛ thɔr biɛli kɛnɛ nɛy tekɛ mec ti di̱t yɛn nɛy ti ni kɛnɛ kilɛɛni. Kä ji̱n puɔ̱ny ji̱n ja̱ŋdan mëë ca i̱ joc kä ti kɛ kilɛɛny kä ti kɛ thɔr biɛli di̱t mëë ci gat ikɛ kɛ pan kä jɛ. Ɛŋu ɛn ëë bar rɔ ti̱i̱ni kɛ mëë bar rɔ kɛ thɔr biɛli kut in di̱t. Cuc rɔ bar bɛ thɛk kɛɛl. Ca kac ca lat. Kac ca lat. Ɛn jɛn ɛ ɣän mɛn ba thi̱n. Yɛn ciɛ mari ci ruacdɛ cɛ thuɔ̱k. Kä ɣän jiäkni lɔcdɛ kɛ tin diaal ɛ kɔn ɛ liɛŋ. Tin diaal ɛ kɔn ɛ liɛŋä jiäkni lɔcdɛ kɛ kɛ. Ɛnɔnɔ wun mi cuali wi̱i̱ yɛt. Cäŋ ëëdan cɛ ben kä cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan cɛ lat. Lo̱k ëë lo̱k kɔn wi̱i̱ yɛt cäŋ i̱ ni kɛ tuk dɔ̱ kɛ rɔ cu ciɛ mi cɛ ben tekɛ ŋuan. A ci loc thi̱n. Lo̱k ëë lo̱k kɔn wi̱i̱ yɛt cäŋ i̱ a ci loc thi̱n. A ci loc thi̱n. Ɛn tɛmɛ ni mɛ kɛ ɣöö kɔn mi ci kɔn dee ciɛ mi tëëkɛ mi dee kɔn liŋ ciɛ dee mal ben. Bi lɔcdan bɛ bi duna rɛɛni dɛɛr jiäk kɔn ti ci kɔn kɛ lat. Kɛ ɣöö kɔn kɛ kɔn lo̱k Riɛk Macar ɣɔn kɔn Nuääri cikɛ ja̱a̱ŋ. Kɔn kɛ kɛn kɔn nɛy dee juɔc kɛ raar kä kɛ kɔn nɛy ti lo̱k kɛ Riɛk Macar. Bi kɔn diaal bɛ ruac ɛnɛ. Riɛk Macar ci kɔn bi luäŋ ɛ lo̱k. Ɛ jɛ ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋdan lat ɛ jɛn. Ɛ jɛ ram bi cuɔ̱ɔ̱ŋdan lat ɛ jɛn. Ci ji̱n wut mi cɔal i̱ Kuäär Malakal ni kɛny ŋuth bi nɛɛku diaal bikɛ rialikä. Bi nɛɛku diaal bikɛ rialikä kɛ ɣöö jɛn ji̱n kuäär wec ɛ tɛm. Kä ji̱n wi̱i̱ yɛt bi kua̱rku diaal bä bi ti kɛɛl kɛ kɛ. Kä yɛn gari tin kɔn ɛ cäŋ ciën ciö ran bi lar ɛn gua̱a̱m. Yɛn ti la security ni. Kä ɣa̱c ɣöö security kä ɣa̱c ɣöö ɛ kumɛ ci pɛn ɛ ti yɛn thi̱n. Kumɛ a ci pɛn ɛ ti yɛn thi̱n. Kɛ ɣöö Doctor Machar jakä thiecin. Yɛn security kä ɣa̱c ɣöö kɛ kɛn yɛ la kumɛ tɔ̱ni. Ciɛ wi̱i̱ yɛt. Rial ɛ jɛɛkä. Tɛn nyuɔ̱ɔ̱n kɛ rɔ kä ɣa̱c ɣöö latdɛ kɛ. Ma jiäk kä ɣa̱c ɣöö rial ɛ jɛɛkä before kɛn Doctor Machar bɛ raar. Ma jiäk kä ɣa̱c ɣöö rial ɛ jɛɛkä before kɛn Doctor Machar bɛ raar. Kumɛ lät ɛ ji̱kɛ. Ji̱n mi ci wä kä kumɛ. Ti kɛ luɔt kä kumɛ. Ti kɛ luɔt kä raan. Kɛn diaal bi kumɛ dun bi ɛ gaŋ. Wun mi cɔal i̱ Tuam gaŋ a ciɛ mani te luɔtɛ. Kɛnɛ gaatkɛ. Cua kumɛ dun pɛl pɛn kɛ ɣöö a kä Nuääri. Kɛ ɣöö kumɛ dun kä mɛ yɛ raar kä Jalap kä ŋotɛ tɛɛrɛ yɛn. Kä ruac wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n guäni. Cua kumɛ dun pɛl pɛn kɛ ɣöö a ɛ Nuääri. Salva Kiir Mayardit kumɛ dɛ rɔmɛ ciɛ mani thi̱n. Te luɔtɛ. Jɛn ku yɛl nɛn ɛ Garaŋ Mabior ɛ wa i̱, duŋ Garaŋ Mabior i̱ a ci bath. Mi ci Nuääri jɛ kui̱c. I̱ ci kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Ga̱a̱c Tut i̱ cɛ dee bath. I̱ ci kumɛ wut kɛ mi cɔal i̱ Bo̱o̱diɛw cɛ dee bath. Ci kumɛ ben thi̱n kuany lat jɔ̱ɔ̱r ci nɛɛkiɛn ni jakɛ yi kɛnɛ kui̱c. Kɛ ɣöö la nɛn ni jakɛ a kui̱c ɛ ŋɔak a la ɣöö la ruac ɛ la kɛn jakɛ tëë na̱k ɛ kä Bi̱i̱l Pam. Kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn ŋɔak ɛ kärɔ wi̱i̱ a mat kɛ ji̱ tɛ̈r. Ci kɛn gua̱diɛn ɛ rɔm. Jakɛ kɛ nɛy di thil luɔt. Jakɛ tin kɔn ɛ ŋa̱c kɛ ŋɔak ɛ kɛn ɛ bit. Tin kɔn ɛ yɔ̱a̱ŋkiɛn ɛ kɛn ɛ la mal ɛ na̱k ɛ. Kɛ ɣöö yɛn mi kɔk yɛn rɛwdun ɛ bi yɛn kumɛdun jakä jiäk kui̱ yɛn ŋɔak. Kumɛdun ji̱ kumɛ kä la kɛn kumɛdiɛn ɛ rɔm ɛ la kɛn. Kɛn ɛ cäŋ cia jiɛn ɛ cäŋ thɔram mi ca kuany kä kumɛ. Kä yɛn nɛy tëë ci kɔn tekɛ ruëëc. Cäŋ thɔram mi ca kuany la ben ɛ jɔɔcɛ. Kä la̱a̱t nɛy den thɔal kɛ kuan la jɔɔcɛ kɛ kɛn nɛy tëë kɔn tëë tekɛ kuääri wal. Ba wä nɛy tëë tekɛ kuääri wal kä nɛy tëë ti mɛ la kɛn kuɛn ɛ nööŋ ɔ ti kɛn kɛ raan kä dee ni ti ca kuany ba wee ɣeec thilɛ kɛ raan kä kumɛ. Mɛ di̱i̱t ɛmɔ but kɛ kɛn nɛy tëë tekɛ kuääri wal la jɔɔcɛ kä kɛ. La jɔɔcɛ kä ruacdiɛn ci kɛn a kueth. La jɔɔcɛ kä kuändiɛn ɛ kɛn kuändiɛn ɛ thop. La jɔɔcɛ kä ko̱riɛn ɛ kɛn ko̱riɛn ɛ tɛɛr kɛ ŋäc kɛn cuɔm kumɛ kɛ ɣöö kumɛ ɣöö ti yɛn kɛ kumɛ gɔaa ni jɛn. Kɛn ji̱ kua̱ri ti̱ti̱. Ji̱ kua̱ri thɔɔth ɛ rɛn thokdan ɛ kueth kɛ ni kua̱rkiɛn ti. Kueth kɛ ni kua̱rkiɛn ɛ la cärɛ mi ken yɛn kɔn te kuäär mi di̱i̱t mi cɔal kɛ kuäär ŋaŋni. Kɛn ji̱ wec Ga̱a̱c Tut la ni in raar in kueth kɛ na. Kɛ Ga̱a̱c Tut mi ca näk ɛ ja̱ŋ. Kä lar ni ɣöö ci wec Ga̱a̱c Tut i̱ cɛ bi ruëëc. I̱ cɛ bi mɛ ruëëc kä Nuääri, i̱ cɛ bi mɛ ruëëc kä Ja̱a̱ŋ. Ba kumɛ Ga̱a̱c Tut tɛɛrɛ bi Ga̱a̱c Tut ɛ bɛ teni kɛ wec. Waŋ kɛ da̱k kɛ duel gɔ̱r kä Ga̱a̱c Tut cäŋ ëëdan rɛy lɔɔkä kä kui̱c gaat lɔɔkä tin kui̱c ŋɔakɛ. Gaat lɔɔkä tin kua̱c kɛ ŋɔak nin kɛn kuoth kɛn ɣa̱c ɣöö ba baak. Kɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kɛ kui̱c ɛ gua̱a̱ŋ wëë thi̱n. Mi ëë ci kɔn tekɛ kɛ ruëëc bi jɔɔc i̱ ci kɔn tekɛ ruëëc. Ci bia thɛthɛr, ci bia thilɔc, ci bia rɛp rɛp, ci bia dar, ci bia gua̱ luɔm. Kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ ruëëc. Ruëëc la kɛnɛ jɔɔc kɛ ɣöö thiɛk kɛn. Ruëëc la cärɛ kɛ duaar. Ruëëc la cärɛ kɛ thak raŋ ciɛ ciɛ li̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn te rɛc ɛmɔ. Jɛ la ruacɛ kɛ tök la cärɛ mi kärɛ ji̱ nɛn. La wee dɔ̱ŋ a yɛ gɔaa yɛ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn te rɛc ɛmɔ. Ruëëc ti rap rap a ti. Ti la wee a kɛm ni thiöl ri̱ŋ ti. Da̱a̱rɛ ti. Dɛlɛ kɛ guic a gɔaa. Yuan yuaanɛ ti ti go̱o̱ri guɔ̱ri. Rɛy ko̱o̱r mi ci tiɛth a cuɛt mi cikɛ nɛmɛ. Dɛlɛ kɛ guic a gɔaa. Ram a ci lɔcdɛ jiääk a wee cäŋ a kän jɛn contribution a ya̱ŋ kän yio̱w ti la ŋuɔ̱n kɛ ti la yio̱w a beny piny la kuän a la ti da lakɛ. Cɛ bi mi̱th ko jɛn lɔcdɛ ko kän a mɛn go̱o̱rɛ jek. Kän tɛmɛ kän tin kɔn a go̱o̱r ŋa̱t la go̱o̱r ɣöö dee ɣän dee a ka̱n a ɣän dee a ka̱n a di kä bikɛ thuk tomorrow thil duɔ̱ɔ̱r. Yɛn gat i̱ tin kɔn ti kä security. Cua kumɛdun jakä däk. Kapɛ kuäärun ɛn ca ba̱ny yɛ. Tin kɔn ɛ latdɛ latdɛ kɛ kɛɛl. Nuäärä bi nyieth ɔ. Mi lo̱kä jɛ i̱ bɛ ko̱o̱t tɛr a jiɛn complete. Riɛk Macar cɛ thia̱a̱c di̱t bi bɛ luɔc wi̱i̱ köömɛ cä ŋa̱t däma thutdɛ bɛ dhil pak. Kɛ ɣöö ci ɛ kumɛ däman thuni ɛn duŋ a rikä. Ɛ kumɛ Junubin. Go̱o̱r kɔn ni ram mi bi kumɛ thuk. Bööti mëëdan kɛ ɣöö bi na te kumɛ ɛ Junub. Rialɛ jɛɛkä. Jalɛ kɛɛl kɛ kuäärun a cäŋ a kɛn yɛn bä. Cua te mi lo̱k yɛnɛ cäŋ te mi lo̱k yɛnɛ a raan päl duundɛ. Kɛ ɣöö bi kumɛ nɔmɔ bɛ wä guäthɛ. Kɛ ɣöö mi wee wä pel ŋotdɛ ba pelun kä ba kuethun kɛ ɣöö kuethun di̱i̱t ɛn i̱ wän. Cäŋ tëëkɛ mi guic mi di̱i̱t mi ki̱ni luäŋ ɛ jiäk kiɛ tëëkɛ mi ca peni please. Mi kendun wa jiɛn complete päl mɛn jiääk ɛ ci nɛn. Luäk wut ɛ cɔl wi̱i̱ yɛtɔ. Bia duŋdun bɛ lat tomorrow. Mi wee ben ɛ gua̱n biɛy. Bi ben jiök ɛ tɛr ëë ca lo̱k ɛ ji̱ jɛ nɛ. Duŋni ɣöö lo̱k ɛn ɣöö bi kueth dhan bɛ rɔ rep. Kɛ ɣöö riɛk di̱i̱t ya tɛr yɛn ɛ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱ni. Rial röökä. Riɛk kɛ di̱i̱t ɛ tɛr yɛn ɛ kɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱ni cɔl ɛ Nuääri ti̱ti̱. Guɛcɛ jɛ kɛ wi̱ny mi di̱i̱t. Mɛ la di̱i̱ni mi cia lar ɛ bɛ wi̱ny muɔ̱ɔ̱n ɣɛp ɛ bɛ ɣam ni piny ɛ la leny ɛ ni ko̱r wi̱ny muɔ̱ɔ̱n kärɔa. Tiɛtdɛ jaak gɔaa. Nɛmɛ ci mi tɔt. Tiɛtdɛ jɛ kɛ wi̱ny mi di̱i̱t yɛn gaati. Cua kumɛdun päl pɛn. Jɛn ɛmɔ dee mat jɛ mɔ. Tiɛtdɛ jur ɛmɔ mɛ ji̱ Kuoth ɛ kam kɔnɔ. Kɛ ɣöö bɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdan bɛ ruam thilɛ rɔ. Tiɛtdɛ jɛ jalɛ kɛ jɛ kɛɛl. Tin kɔn ɛ wuɔth kɛ kumɛdɛ yarɛ ɛ wuɔcɛ kɛ. Kuanyɛ ni ram bi duɔɔr la̱t. Ram bi duɔɔr la̱t kɛn tɛmɛ kuanyɛ jɛ kɛ ɣöö kumɛ tëë dɔɔr. Ram bi duɔɔr la̱t kɛ ram mi gua̱n ŋa̱ŋ nɔm kä a jiɛn. Ram mi gua̱n ŋa̱ŋ nɔm kä cua jɛ nyɔk a lɛ lät. Ni puɔ̱nydu ji̱n Doctor Machar mi la ka liŋ kɛn ti̱ti̱ mi ŋot kä thi̱jiɛn cu na nyɔk a lɛ duɔɔr ŋak i̱ a tekä bi̱i̱ lɛɛr a nöö ca go̱r. Ca go̱r a ruac ɛmɔ. Cäŋ a jɛn ji̱n man teny mi ti raar a la i̱ wi̱i̱ a jiök ɛ gɔ̱r nɔmɛ cua ca go̱r nɔmɔ. Kɛ wec dɛkɛ. Ram mi ci ɛ guic ɛ ɣöö tɛɛr kɛn ko̱r kɛ ja̱ŋ. Ɛ tɛɛr kɛn ko̱r kä ɣöö ca kɔn bi juɔc raar wi̱c ɛ cɛ guic. A wä gua̱a̱ŋ wee thi̱n. Bia kɛ lɛ wä moc kɛ kuäär cäŋ ɛ dɔ̱diɛn mi ci Junub ɛ Junub. Kɛn wä kuäär ɛ dɔ̱diɛn wä ben. Ko̱o̱th bi yɛn wä gɔ̱r ŋut bi kuäär ɛmɔ jɛ lɔ ɣä lat mi bɛ kɛ ɣä lɔ lät. A thil la ɣöö nɛnɛ i̱ a ruam kɛ gua̱n riɛk kä i̱ a ruam kɛ jɛ wi̱i̱ kɔam mi bi wec tööl, wec cɛ tööl wal. Thilɛ gua̱a̱k kɛ giɛ thi̱n. Nyɔc cɛ wecdan däk thil gua̱a̱k kɛ giɛ thi̱n. Thilɛ mun mi tɛtkɛ. A thil warɛgakni nyɔk yɛn ɛ gɔ̱a̱r. Nɛmɛ cɛ da̱k kuäär mëë jɛn i̱ jɛn a wä. Bi kuäär mëë jɛn i̱ tɛr ko̱r a ko̱r tɛr. Jɛn dee la̱t imɔ ji̱n man tɛny. Yɛn ɛ wä dhɔaar ni Riɛk Macar mi la yɛn ŋɔak guic. Nɛmɛ cɛ na cuil kua̱rkun ëë cia kuany ni wal. Tin kɔn in tin mi̱i̱t kɛ kua̱r Salva Kiir Mayardit ku kɛn Salva Kiir Mayardit lɛ nööŋ dee wec i̱ ka ca lar. Ci nɛy kɛ lo̱k kɔn nɛy te kɔn in ci bɛcdɛ jek. Ɣöö ti kɔn dɔɔr. Mi ɛ kɛn i̱ ca bi lun imɛndan i̱ ca guic. Ey kän yɛn i̱ bɛ raar. Ɛ ka lɔ̱ŋ bi yɛn kɛ bä la̱t lät ɛ la yɛn. Mi ba gua̱n dui̱r kɛ nyɔk ɛ la̱t lät ɛ ka luk. Kɛ ɣöö cäŋ ni kɛ lät kɛ tɔ muɔc muɔ̱ɔ̱ny ɛ tini mi ca i̱ moc kɛ 2 day cieŋ bi kɔn ruacni na kɛ union. Ba kä kɔn guic kɛn kuak ku diaal tëë guickɛ. Mi thil i̱ ŋu bi kulɛ ŋuɛ̈ɛ̈n bi luny jɔk kä ba i̱ moc kɛ ŋut ɣöö ji̱n bi lɛl nɛmɛ la̱tini. Kä mi ti mi ɛ ji̱n kuäär wen kä mi muɔ̱ny muɔ̱ny ba i̱ ka̱p piny kä kuäär muɔ̱ny muɔ̱ny ba i̱ jiök bi lɛt baŋ cikɛ nɛy dee ca deploy ni kɛ baŋ. Mi lök ɣöö tuɔ̱k ji̱ raar. Kɛ ɣöö ca ŋut mi moc na riɛk ca go̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan in bia yiɛn, ɛ jɛn ta̱a̱ŋdan in bi yiɛn ɛ lät wut mi cɔal i̱ Doctor Wi̱i̱ Yɛt. Kä ji̱n Wi̱i̱ Yɛt ɛ jɛn in bi la̱t kɛ ɣöö ji̱ la̱t ŋi̱i̱cɛ. Ca i̱ bi nöŋ puɔth ɛ kä nɛy diaal ɛ tɔ̱n. Ɛn i̱ thank you. Gua̱a̱rɛ ɛ thuɔ̱k lɔcdɛ ɛ jiäk cie ma. Lɔcdɛ cɛ jiäk. Ɛn i̱ ca jɛn bi kɔl ɛ ji̱k. Kɔn canɛ duur kuöthkä. Nɛy tëë pan tëë ci ruac. Tëë ci kuën kɛ bok. Kɛ ji̱ IO kä Ja̱a̱ŋ kɛnɛ ji̱ Equatoria kä South Sudan. Cikɛ Nuääri. Kɛ duŋ Nuääri pan ciet ca baräkä. Ji̱n nyɛ ker kä thɔndɔ kɛ ji̱n i̱ bok kä kualɛ kuɛn. Ji̱n ŋi̱c i̱ gɔ̱a̱r. Ŋi̱c i̱ gɔ̱a̱r. Mëë ji̱n i̱ bok kä dee kuɛn, dee kulɛ kuɛn i̱. Ɛmɛn ca wä rɔɔdh ɛ wä kɛt. Security dee ɛn Salva Kiir Mayardit mɛn ca wä kɛt ɛŋu ki̱n bä raar ɔ biɛ bä lar i̱ yua̱r Museveni i̱ ji̱n i̱ ŋu wi̱i̱ kuäärä gua̱ndɛ rɛ̈t ɔ ŋu ki̱n bä raar ɔ mɔ guur ëë wut ɔ mɛ ti̱i̱ kɛ luɔt ɔ i̱ ɣɔr ni kuäär South Sudan. Ŋu ki̱n bä raar ɔ ɛ bi yua̱r Museveni jiök i̱ ŋu ci dui̱r inɔ. Yɛn ɛ kuäth baaŋ yɛn tin wa luɔ̱ɔ̱m ni kɛ yio̱w. Ca lar ɛ wa nɛɛkun ɛ wa gɛ ɣa̱li. Thilɛ mi ŋäc yɛn ɛ läŋ. Thilɛ mi ŋäc yɛn. Gua̱n tuaari ji̱n tëë luɔt ciɛ jɛn ɛ yuɔ̱ɔ̱r kɛ cɛy-tan kɛ jɛ raar. Mëë jɛn la ki̱th ɛ ca jiök bi yɔr piny. Ciɛ jɛn camɛ ni piny ɛ la tup. Kɛ ɣöö ca jiäk thilɛ mi ti wi̱i̱dɛ kɛ ɣöö ram mi tuar ɛ la mi thilɛ wi̱i̱dɛ ŋiɛth. La cäp ni ti ca dee cäp. Gua̱n tuaarä mi thil luɔt. Ɛ jɛn la na näk kɛ muɔ̱ɔ̱t. Kɛ ɣöö jɛ la wee ca tuar ɛ lo̱k bɛ na wä tueth bɛ na li̱w bɛ na tueth bɛ na nyieny. Gua̱n tuaari thilɛ luɔt kɛ gua̱n tuaari thilɛ car. Ɛ jɛn la wee yɔ̱ŋ ni jɛn bä dɔɔr baaŋ bɛ yɔ̱ŋ baaŋ. Kɛ ɣöö jɛn thilɛ gua̱w wi̱cdɛ thi̱n kɛ ɣöö mi tin lät tin carɛ mi ka̱n kɛ la lät la duth ni jɛn ɣöö bɛ ɣä ruac kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti la cɛ kɛ diit ti la raan ɛ dɔ̱ŋ ɛ gɔaa ɛ ni ji̱ duël Kuɔth kärɔ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ ni la wi̱i̱ dɔ̱ŋ bä la ji̱ guiɛɛr. Bi diit lɛ wä päl. Tuarɛ mi bɛc bɛc tëëkɛ consequence ni ti ŋuan. Mi ki̱n yɛ tit. Kumɛ Doctor Machar bɛ cop. Kumɛ Doctor Machar bɛ cop. Ji̱ weny muɔ̱ɔ̱n mëë käm kɛn kɔn kumɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ. Kä kumɛ dan ciɛ kumɛ weny muɔ̱ɔ̱n South Sudan kɛn kumɛ kɛn Kuoth a lar i̱, kɛn Kuoth a lar i̱ ba ŋun kä ba bɛ ruac ɛ kumɛ dɔ̱diɛn. Jɛn ɛ kuël ɛ pen ni wal ɛn bɛ bɛ kam kɔn ɛ wal. Salva Kiir Mayardit bä pan mi wä yɛn ɛ guic kɛ duɔɔp ɛ dɔ̱diɛn dee go̱r bä dee wä näk pan. But kɛ ɣöö Kuoth ŋäcɛ mɛn cɛ la̱t kɛ Southern Sudan ca dee la̱t ɛ pan mi pan. Cɛ bi tuɔɔk Salva Kiir Mayardit bɛ dhil jiɛn, cɛ bi jiɛn wec dɔ̱diɛn bɛ jiɛn wecdɛ. Ba cap kɛ bɛ pel, ba cap cɛ bɛ pel. Cap ëë pan wa dee cäm ni ɛ bat cɛ pel bɛ ben tuɔɔk wecdɛ ɣöö bɛ jiɛn. Cɛ bi mɛ wä pel jiɛn wec dɔ̱diɛn thilɛ ɛ kac cɛ nɔ. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ŋɛɛcɛ. Ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n diaal tini ci Kuoth kɛ nɛn ɛ walɛ ɣöö kɛn go̱o̱r kɛn wecdan. Ji̱ ram mi tekɛ ɣöö ji̱n wec ba ka̱n. Mini run ti cɛ nɛn ti mini kɛ nɛn wec dee ka̱n ni kɛ 2016. Jɛn i̱ dee ka̱n ɛ UN. Dee bi nyɔk ɛ kän bä kɛ 2017 ni ɛ bä kä 18 dee ka̱n. Dee wä ka̱n bä ɛ pop mëë cɛ wä. Cuɛ liŋ ɛ li̱th ɛ ci kac kac ɔ kä America. I̱ wecdun bi nɛy ruacä kɛ ɣöö ŋuɔ̱n jɛ kɛ tetda. Liŋ li̱th ɛmɔ cäŋ ɛ wee wecdan cäŋ ɛ wee ruacä. Biɛ nɛn kɛ waŋdu cɛ bi tuɔɔk. Bɛ tëë mi biɛ nɛk ni ɛn gua̱n tëë thi̱n. Wecdan ciɛ wec nɛn ti kɔ̱ŋ. Jɛn kulɛ guic ɛ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee adɛk mi ca wä la̱t kɛ duŋdɛ. Cua jɛ lɛ lät thilɛ ram mi kɛnɛ. Kɛnɛ diaal ɛ ci thokdiɛn naŋ wecdan jɛn ɛ cɛ lar i̱ jaŋ gaankä. I̱ luk kɛ gaatkɛ diaal. Yaŋ laani luk kɛ gaatkɛ diaal. Cua jɛ car i̱ tëëkɛ raa dɔ̱diɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi bi mɛn ti kä Southern Sudan naŋ ɛ bɛ kɛp kɛ tet cueecdɛ cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ kuäär mi ba nyɔk ɛ kueny a ja̱a̱ŋ mi bua woc ɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Riek Machar cɛ bi tuɔɔk. Thilɛ jɛ. Ji̱ ram mi bi rɔ duap kɔɔr kua̱r dɔ̱ŋ kua moc kɛ kua ɣɛɛcɔ bia duɔth kɛɛl bia li̱w. Ka yɛn ɛ kac. South Sudan gua̱ndɛ ɛ Doctor Machar. Lo̱k yɛn ɛ kiɛ nhɔk yɛn ɛ bi raan ɛ guic kɛ wɛŋ kɛ da̱rɛ. Doctor Machar thilɛ mi nhɔakä kä jɛ. Nhɔakä ni ɣöö latdɛ jɛ bi wec bɛ cuɔ̱ŋ ala Junub. Bä te dhɔra ma dhɔra ma dhɔra. Dhɔra ma ca bi ben jiök thi̱n i̱ jiɛni. A cäŋ la̱t ɛn i̱ duel yɛɛtkɛ. Jɛn ɛ nhɔakä jɛ. Kä ca gat ɛ bi pen la̱t a ba jiök i̱ yor i̱ yo̱o̱ piny. Kä ca nyaat ɛ bi lɛ kɔn wi̱c jiök i̱ berɛ ji̱ wa̱a̱ tɔ̱a̱c. Ba i̱ kulɛ moc kɛ la̱t. Ba la̱t ɛ jek kɛ certificate ɛn cɛ jek kä gɔ̱a̱rɛ. Ba cɔl ba man thiec ba gua̱ndɔɔŋdɛ thiec ba mandɔɔŋdɛ thiec ba ŋa̱c i̱ nyɛ gɔ̱a̱r ŋu ŋu ŋak ŋu ŋu. Ba jiök kɛ certificate wi̱i̱ jɛ la̱tdun ɛmɔ. Mi free. Duundɛ wä la nyam mi thuɔ̱k a yɛ cɛ cuɔ wä nyam mi te nin. Bɛ na wä deploy kɛ gɔɔy puɔ̱nydɛ kɛ gɔɔy lätnikɛ kɛ gɔɔy cärkädɛ. Mi ca bi la kueth kɛ ni jɛ ki̱ni nɛmɛ la̱t. Jɛn ɛ göörä kä ruaadɛ. Nɛy ti ŋuan kueth kɛnɛ ŋu ci ŋu Riɛk Macar lät kä jɛ lät. Ɛ ɣöö cɛ lar ɛ bi wec te wanɛ mɔ. Ɣöö ci ben thi̱n kuany lat jɔɔr ɛ lar ɛ bi wec te wanɛ mɔ. Ɛ ɣöö ci wut mi cɔl i̱ Bo̱o̱diɛw ɛ lar ɛ bi nɛy lɔ göör lɛɛr kä jɛ laf. Ɛ ŋundɛ mböŋ i̱ ca bɛɛr ɛ bä mat kɛ bɛɛr rual. Ɛ kɛn tëë böötkɛ kä kɛn tɔ̱tɔ̱. Ciɛn böötkɛ ba kuany ala kuäär. Bɛ ɣän wi̱i̱ ciɛ kua̱r mi ciɛ wut kɛ mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣän ciɛk dɛ raar ɛ ciɛ wut kɛ mi dɔ̱ŋ kä ɔpɛth. Bɛ ɣän ɛ ciɛ kua̱r mi teni jiɛn kɛ ɔpɛth. Bi gat a kuäär. Bi nyaat a kuäär ɛ jɛn ɛ böötkɛ. Ci gaat kɔ ben ɛ can kɛ can ɛ tɛk kä wi̱ni kɔŋ. Gat ɛ thuk ɛn tɛmɛ la pi̱i̱ ɣɛc mi gɔ̱r la dɔktɔr ba näk ni jɛ run ba lar ɛ kuac kɛ mɛ nɛkɛ. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ wec. Mɛmɛ la yɛ ruac ɛ ŋɔm ŋɔm mɛmɛ ni thil ci ciɛ ruac ikɛ bi raan ɛ moc kä duɔ̱ɔ̱r. Salva Kiir Mayardit kɛn nyaadɛ kɛ wat kɛ diaal kɛ kɛn ti kä bi̱i̱ tɔn. Kä ca lat. Puɔ̱nydɛ ɛn kun puɔc wat kɛ diaal kɛn ti kä bi̱i̱. Ɛŋa thil watɔ ti tekä bi̱i̱dɛ? Tɛn dee kuɛɛri nɛ ŋa? Cia cu nɛn ni kä bul. Ŋuɛn ti ni ciɛ mani thi̱n. Tut kɛ̈ɛ̈w ti ni ciɛ mani thi̱n. Aŋa kulɛ thilɛ. Gat jɛ kiɛɛr piny diɛw läthɛ ni ciɛ mani ni kä yuk ɛth in gua̱a̱m. Ɛ cäŋ a thok duëël kɛl thilɛ cäŋ a raan ciɛ wa thil ram mi cɛ lɛ naŋ mi dee duëël ɛ wä yiɛc baaŋ. Thilɛ jɛ ciɛ mani kärɔ̱ cɛk. Mëë cɛ gua̱a̱t tɔt rëëdan jek. Cäŋ a duëël kuɔth ɛn tɛmɛ mi ji̱n wi̱i̱ duëël kuɔth ɛn tɛmɛ pa̱a̱tɔr läthɛ ni däman. Bɛ ɣä la̱th ni cɔy däman thutdɛ kiɛ gat gua̱n kiɛ gurɛ wi̱c. Jɛn ɛ bi muc wä kɛ kuɔth a duëël kuɔth ɛ yiath piny. Ɛŋa thil pa mɛnh mɔ. Kacä mɔ ca lɛt. Ɛn ni canɛ gɔw. Ɛ warning. Kä canɛ ku thuŋ duth gaak. Kä canɛ ku thuŋ loc gaak. But thilɛ kueth. Yɛn Gaa-jaak. Rial ro̱o̱kä. Ɛ ɣän ram kɛl kä yɛ. Mi bi buɔr ku lat. Kä everything latdä kɛ correctly, directly. Gɔaa ni ram mi bi gɔaa, mi bi rɔɔdɛ ŋa̱c ciɛ ŋa. Gɔaa ni ram mi bi gɔaa bi rɔɔdɛ ŋa̱c ciɛ ŋa. Ram mi wi̱i̱ a dɛp kɛ ŋu bi nɛ lat kɛ mɛn go̱o̱rɛ, wec ɛn go̱o̱rɛ jɛ bi nɛ lat kɔn jɛ. Kɛ ɣöö ciɛ rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱̈. Ŋa̱cɛ luɔt kumɛ kä. Ca wä la̱t ni kɛ ɣä ɣee ca wee kɛ rɛw diɔ̱ɔ̱k ŋuan. Wä liɛn ɣän. Ciɛ yɛn. Ciɛ yɛn ɛ ba wä la̱t ni. Ɛn ciɛn kɔŋ ni rɔɔdä. Kuak tëë ca luth dhɔra kan kä fik. Kä ciɛn ji̱kiɛn dee, ciɛn yio̱wkiɛn dee thiec cikɛ gat i̱ tëë kɔn i̱ kɛn i̱ tëë kɛ yio̱w riaak ka̱m Riɛk Macar yua yu cɔɔl cua yu thɔl i̱ thiëŋ man la liŋ ni ɣöö ŋun yio̱o̱kä. Ŋun yio̱o̱kä. Bä rɔ la̱t i̱ kä kɛ Nyagak. Kä ti kɛn gamaar bä. Ka̱n kɛn i̱ ŋun. Kä ti kɛn kɛ 50 year from now. Kiɛ ŋa̱t ti kɛn kɛ 56 year from now. Thil mi ca ŋun. Kɛ ɣöö bi nɛy tɛ̈ wecɛ jɛn kä ruaadɛ go̱o̱rä ma koci ji̱kiɛn yieen bä kɛ kɛ. Thilɛ mi go̱o̱rä thi̱n ta̱a̱ kɛ nyinkä. But ɛ ɣän ɛ wec a ti cuŋkä. Ram ɛ ci wiaa bɛ kɛ kacdɛ. Ram ci wiaa bɛ kɛ kacdɛ. Jɛ tɔr ma lar yɛ ma. Jɛ tɔr ma lar yɛ ma. Ɛ nhɔakä dee ji̱ bi ko̱ tɛr kɛ gua̱dɛ. Nhɔakä dee mi ca bi influence ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mëë ca kuäär Riɛk Macar däk kɛ thim. Ram mi ti kä thim. Cɛ Riɛk Macar wä bɛ lo̱k kɛ walɛ mi ɛ ji̱n ram mi ti kä thim. Ca duɔ̱ɔ̱r bi nööŋ raar kɛ ɣöö bi tekɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ biɛ lar i̱ yes. Mëë ca lat cä ŋi̱i̱ ɛ ji̱ Kɛnyɛ mi jiääk. Ci mi gɔaa. I̱ ca duŋdiɛn. Thok cuɔ luaak i̱ ca report i̱ ca bi thöp. Dee kula kuäär di. Cɛ report ɛ cɛ bi ka̱m kuäär in di̱i̱t. Ba report kulɛ ka̱n ɛ jɛn wut ɛ cɔl i̱ Gatluak bɛ kulɛ ka̱m thok cuɔ luaak. Bikɛ kulɛ biɛt. Ka̱m kɛ ni jɛ Salva bi kualɛ ŋa̱c i̱di aŋa. Ram ɛ dee rɔɔdɛ mat thok cuɔ luaak kiɛ dee rɔɔdɛ mat Gatluak ɔ. Gatluak cä ŋäni cia nɛn cɛ wä tëëri ni cɛ wä yɔn mac. Kä jiŋ mi̱i̱r. Kuɔn a la ŋak rɛc. Kä bä nɛy ti kui̱c mi. Kä kɛ ji̱ a i̱ ɣöö kuɔ la raan a i̱ ɣöö di. Kä rɔam jɛ wi̱i̱ kɔn. Ikɛ ɣöö ci tuɔɔk bä da̱k. Ci tuɔɔk bä da̱k. Ey. Gan Macar ci tuɔɔk bä da̱k. Mi ɛ kui̱ nyɛ, mi ɛ kui̱ ciekdu. Ni nyakuö, mi ɛ kui̱du ji̱ nyakuö, yi ku thuŋ dɔŋ ku da̱k. Ɛ tuɔɔk däk. Ci ku da̱k pa̱ny ɛ tuɔɔk däk, ci jɛn bi kumɛ da̱k ɛ jɛ. I̱ ca cie muɔɔr i̱ bi lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. I̱ ca gat guur bi woc. No, a wuɔc kɛ. A wuɔc kɛ jɛ. Kɛ cɛ kumɛ Junubin bi ben dɛk kä kɛ nyaku ɛ duel na cɛ bi tuɔɔk ci wä thuŋ dɔŋ already ci wä. Cäŋ a jɛn puɔ̱ny ciek dee Riɛk Macar ciek dee ma tɔr in ti cäŋ. Ci däman cɛ riɛk dee lat i̱ cien kuäär Riɛk Macar mi cɛ ba̱ny kuakɛ cien ɛ bi guɔ̱ɔ̱r i̱ kɛ ɣöö ci gurɛ ja duel kɛ riɛk dee jiök gur a nyur kiɛ a däk kɛ ɣöö Junub. Gur a nyur kiɛ a däk kɛ ɣöö Junub. Ca kumɛ bi däk i̱ kɛ ɣöö i̱ bi ciekdu dak a däk kiɛ puɔ̱nydu nyuur i̱ ji̱ Riɛk Macar. Go̱r ri ɣöö gɔ̱r ŋut bi ram mi dɔ̱diɛn kä wä la̱t. Warning, ram mi bi duɔ̱ɔ̱r cäpä. Kɔn ɛ kɛɛl kä US, kɔn ɛ kɛɛl kä Africa. Yan ɛ ro̱dun kɛɛl, ɛn ni mɛn ci dueer rial ɛ jɛ kä kɛɛl. A rial kɛ kɛ mostly, ɛ kɛn ɛ tuɔɔk, ɛ kɛn ɛ bä raar. Yɛ ji̱n ŋa bi duɔ̱ɔ̱r cäpä nyɔkɔ? Kɛ ɣöö kɔn Gaa-jaak ti kɔn kɛ buar. Gaa-jiök rɔ ku luäŋ. Cikɛ ko̱o̱t tɛr dhɔriɛn. Cäŋ ni mëë yi kɛn lɛ ben nyɔk moc rual te ci kɛn tëë kɛ gaŋ gaŋ tɔt. Kɔn mi tɔt ku kɔl ɛ wä nyuɔthä ni jɛn wi̱diɛɛr. Kɛ ɣöö kumɛ cɛ bandak. Kumɛ cɛ bandak kä Maiwut kä Gaa-jaak cɛ dak. Kam ci Njaany kɛ thiäŋ. Ɛn i̱ cɛ dak. Mëë ci wut ɛn thuɔ̱k mëë cɛ li̱w. Ëë cɔali General mëë cɛ jiɛn ɛ ca wä näk. Tëëdi jiɛn ɛ mëë wa näk thɔ̱ŋ mani cɛ ɛn cɛ pak ci näk kiɛ lɔ biɛt. Yuɔc yuɔc thieen ëë kɔn yikɛ yɔr. Ku kumɛ lɛ tini. Ni ɛn puɔ̱nydɛ ŋa̱t dee kulɛ jiäk ɛmɛ dee kuanyɛ kä kɔn kä wecdan ca Salva Kiir Mayardit. Yoc yoc ɛn tɔr ɛn daan ɛn te kui̱c ɛmi. Ɛn i̱ jɛn ti cuŋ. Ɛn walɛ Riɛk Macar dee aŋa bɛ ŋic kä kɔn. Thilɛ kɔn vision kɛ ɣöö vision an thilɛ jɛ. Di vision an cɛ bath kɛ ɣöö thilɛ raan ya ji̱kɛ yikɛ pa kan kua̱r kɛ näk. Thilɛ dec thilɛ ŋu. Na ka̱n nikɛ. Na ka̱n nikɛ. Na ka̱n nikɛ. A buar mi bumbum. Ni guecɛ bɛcɛ lɔŋ cäŋ a ba na thiecɛ cärɛ mi bä ti thi̱n. Na ka̱n nikɛ. Ji̱n deputy ki acting chairman. Kumɛ mɛn ci cop a tämɛ mɛn ci Kuoth yɛ luäk a ci Kuoth a ci wi̱i̱ köör yɛ luäk. Rial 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 i̱ jɛɛkä. Rial i̱ jɛɛkä. Ti diaal ɛn kɔn ɛ la̱t kɛ rial i̱ jɛɛkä. Yɛn nɛy tin di̱t ɛ kɔn ɛ ti kä tin ti wi̱c. Ɛ thuk ci bä. Wecdun ci däk kɛ wecdun te ɛ jɛn ci mi gɔaa la̱t kä ji̱ Kɛnyɔ. Cia ceni kɛ ji̱ kööbä. Cia ceni kɛ ji̱ kööbä. Yɛn ji̱ wut diɛɛr. Kɛ ɣöö cia cikɛ ji̱ kööbä ci lɔc nɛɛni diaal cia jiääk nɛy dee ci nyinkiɛn yar. Ba wecdun nyɔk ɛ däk ɛ bɛ pɛni thi̱n. Mi cia bi guic kɛ wäŋ ti gɔw. Bɛ pɛni thi̱n ɛ bɛ pɛni thi̱n ɛ bɛ pɛni thi̱n. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ɣöö ci yɛn ɛ nɛy ti gɔw. Ɛ cia buaarun luäŋ. Ba yɛ nyɔk ɛ no̱o̱ŋ dee thuɔk kɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t bɛ wecdun däk ɛ bɛ pak. Bɛ cɛ ni kɛ mëë ca kööb ɛ däk cɛ ŋi̱i̱c kä ca kɔn kɛth. Duŋ thil ɣöö ci ji̱k ɛ bɛ ruac ɛ gɔaa ji̱ kööbä. Cɛ ca dee joc. Wec yɛn ɛ pak ɛ cia li̱ŋ. Bikɛ lër kä na thɛr kui̱c mi. Bikɛ jiɛn gua̱a̱m ɛ Gaa-jaak ba wä ciac ni yiëër ɛ bia pa̱a̱r kɛ na. Gɔaa ni ɣöö bi yɛn thia̱cdi̱t ni kun luäk. Thia̱cdi̱t ni kun bi yɛn kɛ luäk. Bia cuɔ̱ŋ ala yɛn. Yɛn dee jɛ bumbum. Yɛn dee wec wut kɛ mi cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt. Mi ci lɔ cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱dɛ. Dee Doctor Machar. Wä cɛ thia̱cdi̱t ni. Ɛ ram mi loc dueelɛ. Ɛn jɛn mɛ jɛn dee ruacdɛ pek thi̱n. Ɣöö mi ci rɔɔdu thɔl ci macdu ja̱a̱ li̱w. Ca i̱ dee ben jiök i̱ mac ɛ ca wä dɔp ɛ gua̱a̱ mi i̱ ba ben ciöl i̱ dhɔru cɛ dee tuɔɔk. Kä ci macdu li̱w. Lakin ɛ luäŋ i̱ dip. Ɛn i̱ ɛn jɛɛnä. Warning, warning. Be careful. Cuarɛ bi ja̱a̱ bä ben pual. Kɛ pual ɛ yɛ yɛn diaal go̱o̱r thilɛ ŋu kɛ raan. Go̱o̱rɛ ɣöö ci tha̱a̱ŋdun ci raan kumɛ bi jek wa go̱o̱ny kɛ raan kä Salva Kiir mi kä ŋuat kä wun mi cɔali Riɛk Macar ɛ ɣöö jiökɛ jɛ cu nɛmɛ lɛtɛ. Thilɛ ŋu kɛ jɛ thil Riɛk Macar ɛ kuäärä kɛ ɣöö mi ɛ ji̱n kuäär Junubin ca kac bi lɔt. Jɛn ɛ go̱o̱r. Thilɛ ŋu kɛ jɛ thilɛ gua̱a̱th tɔt mɛ jɛn ɛ pak pek thi̱n. Ɛn i̱ thank you. Bi mal bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Cä yi ner kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kuɔth ɛ gɔ̱a̱r rɛl gɔ̱a̱r rɔ kɛ na dee Kuoth kɛɛl ni ciaŋ ni ciaŋ ni ciaŋ. Biba. Acting Chairman Wi̱i̱-yɛt biba, Doctor Machar biba. Biba Southern Sudan Nation. Biba. Ɛn i̱ thank you. Bi mal te kɛɛl kɛ yɛ. Bye. Banɛ jek kɛ weekend. Bye bye.